Chi gyd yn y bysiadol? Very good day ni, chwarae teg. Mae gyd yn mynd i teulu a plant. Sefed y bardd yn hedd y podiwm piw. Llongyfarchiadau mawr. What do you want to be when you're older? Hey! Always a good feeling. Anything I Welsh, mae'n fantastic. Bore brwd o gystadlu ar y maes yn Llanelwedd a hynny mewn gwres mawr, ond pnaw ma, mi fydd y tymheredd yn codi eto, boys. Pnawn da, a chroeso cynnes iawn i chi ato ni ar Prynhawn dydd Mawrth. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi yma ar S4C, a da ni'n edrych ymlaen at un o uchafbwyntiau y byd amaeth rwan. Cystadleuaeth fawr, y tîm o 5 i'r gwartheg godro. Pa fryd fydd yn hawlio cwpan coffa 2 Llanilwedd. Oes, mae yna ddigon o bethau. Y pnawn ma i'ch cadw chi a ni ar flaen yn seddi. Cyn bo hir, pencampwriaeth big hitters y gwartheg godro, yr Holsteins. Yr Islands lliw fydd yn disgleirio ynghylch y defaid. A'r criw ifanc sy'n parhau i hawlio'r sylw yn y sied gneifio. Ac erbyn hyn, mae'r ffrwd byw wedi cychwyn o'r sied gneifio, felly mi allwch chi wylio'r cyfan sy'n digwydd yn y fan honno yng nghwmni Alun Elidir a Will Hendra Seifio'n gobeithio wir fod gyda nhw ddigon o fatris i gadw nhw i fynd yn y gwres mawr yma. Ond, yn ystod yn darllediad ni, a da ni yn darlledu tan 5 o'r gloch, mi gewch chi weld holl enillwyr y prif gylch. Ond cyn hynny, dewch i ni weld wedi hanes yn tîm ni. Mae pawb yn brysur ar Prynhawn dydd Mawrth. Dwi'n dallt hynny, mor brysur yn wir. Dim ond Eiron Piw sy'n ar gael i siarad efo chdi ni am edrych nhw. Wel, mae hynny ddigon da i mi. Eiron, ti'n iawn, a sut mae dy bodi am di? Dwi wrth fy modd ni, a dwi'n cael eiliad o'r ffribis mwyaf gefais i y gorau di hwn. Hifen iad, ycha? Ond fe'n digedig. Dwi wedi cael bore prysur, a mae'r pnawn hefyd yn brysur, ond dwi angen hifen iad, achos mae'n boeth ar y gwaelod yma. Ond ar ôl hwn, dwi'n mynd am dro i ganol y blodau, a dwi'n edrych ymlaen eto. Arferchog, gobeithio gael rhyw fwnsiad bach gyn ti, Eiron, cyn diwedd y Prynhawn. Bloda, bwyd, creffta, stondina, heb sôn am yr holl gystadlu, a dyna ydi curiad calon y sioe yma. Mae yna ddigon yn digwydd yma, rhywbeth at ddant pawb. Da ni, fel yr o'n i'n addo, yn dychwelyd rwan i'r prif gylch ac yn gynharach dyma i chi un o gystadlaethau'r ceffyla. Wel, croeso nôl i'r prif gylch, a mae'n llyged ni ar hyn o bryd ar yr ochr ddeheuol. A mae yna ymweliad brenhinol bob blwyddyn. Ac eleni i hechelder brenhinol diges Caeredin sy'n ymweld â'r sioe brenhinol. Wedi bod yma'n flaenorol ym mynychu'r sioe nôl yn 2003 a wedi cael y cyfle hefyd i ddod i'r Ffaerea yn 2018. A heddi, fel i'r ôl yn cynrychioli'r teulu brenhinol yn cael y cyfle i ddod i'r prif gylch a chwrdd â rhai o'r enillwyr a'r stiwardiad a Rob. Mae mor bwysig yn dwi bod pobl fel y stiwardiad, y tîm sydd yn gweithio mor galed ar lawr gwlad yn cael parch. Yn cael cydnabyddiaeth. Odi mae e, a dyma ni, mae wedi cerdded lawr i'r cylch. Barni yr adranca wedi cwrdd â'r beirniad Nicola Jones a wy'n deall. Ar diwedd y dydd, mae'r dosbarth hyn wedi bod yn sefyll am dipyn bach o amser, ond werthu wrth gweld hi a'r beirniad yn cerdded at 629 Nelson Fuller a Matsfield Legacy, y gorau o'r ebol gorau tair blwydd y flwyddyn hyn. Werth aros am wedyn ni. A'r ddiges i hun a hanes a diddordeb mawr mewn cyffyle. Mae, os, a mae merchu wrth gwrs yn gyrru cyffyle ac erbyd fyd. Mae'n enwog iawn am ni. Ia. So, ar enillydd yw Matsfield Legacy. Ac yn weddus iawn o'r march Coston Royal Edition a'r gaseg Matsfield Lady May. Ie, mae'n flin da fi tynnu sylw nôl at y ceffil, ond dyna beth ni ma i edrych ar. Yn union. Y ser. Thomas Fuller yn trafod. Wedyn ni at ei dad neu frawd, Nelson Fuller. Yn neud gwaith
arbennig yn cadw'r ceffyl hyn ar ôl aros dyma bach i gwrdd ar fenyw special a cael yr riban coch werthu wedi ni. Ond dyna fe, y gorau, yr ebol gorau tair blwydd, Matsfield Legacy. Also at the Royal Welsh Show, and wish you the very best in your tour of the show, and we do hope that you come back and visit us. Cyfle gwych nawr i bawb yma yn y brif eisteddle i gael cipolwg ar yr enillydd ar Matsfield Legacy. A ni'n gweld nawr, mae Thomas Fuller sydd yn arwen, mae fe'n dino'r ceffyl bach yn lan. Mae wedi bod yn sefyll am dyma bach. A wedyn, ti'n gwybod am y llun holl bwysig, sydd beth sy'n mynd mlaen ar un o bryd. Mae rhaid dino fel ant yma bach, fe fydd cam yn dod sy'n bobl yn mynd i gofio ar diwedd dydd, ac yn sicr fel eithaf mlaen i'r bencampwriaeth y cyffylau ifanc yn hwyrach yn y diwrnod. A'r triciau maen nhw'n defnyddio i ddal sylw yr ebol. Ie, porfa yn y llaw, mae hwnna'n peth syml i wneud wrth gwrs, ond mae rhaid i gadw lligar yn oli, mae'r coesau yna, mae rhaid bod yn sefyll yn sgwar. Fi o hyd yn gweud... Hwnnw ar y seld? Ie, o'n i'n mynd i weid, fi o hyd yn gweud, mae werth cael llun da, achos ar diwedd dydd, ar diwedd wrthnos hyn, sef ti wedi mynd gedre, wneud dylch i eistedd lawr ar y soffa, dim ond llun bydd gyda ti, bydd dim arian da ti, bydd lot da ti. Bydd hwnnw wedi mynd. Ond fe fydd llun da da ti. Ac Thomas Fuller yn dangos, Nelson Fuller yn berchen. Ie. Perthynas wi ddim yn siŵr, tad dwi'n credu, ond gas ta fi os ydw i'n gweud y beth. Siw'n sicr o'n ffeithiau. Ie, well i ni. Yn drydydd, Nicole Wyman, Brampton Ray Royal, ac yn bedwerydd, Stephen Woodlands, Welena King Charles. Ond dyma ni, y pencampwr ar hyn o bryd. Ac yn swyddogol mae Matsfield Legacy yw ebol tair rôd gorau yr adran ec heddi. Wel, newyddion da yn wir ddath i Thomas Fuller yn dangos fan hyn Matsfield Legacy, yr ebol tair blwydd o'd, yn ennill yr hosglwm a'r garden goch. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw, yma yn yr adran ec, y Merlod Cymreig Tape Cob. Well, Tomboy Fuller, as I know you, you're with me again with another Red Rosette, all the way from Kent. You've made this long journey, and you've made it a successful one again. But this horse is no stranger to winning. No, this time last year, he was young champion and won a gold medal. So, I'd like to think we could try to do that again, you know. Now, was it with your dad leading, or were you leading? Because I remember last year you were both in the rings at the same time, and I think you both had a very successful day, didn't you? Yeah, well, I was in the Cob ring. I had a Cob filly over this ring as well. I was young champion with. And Dad was with this one? No, my dad was with China Doll, which is another filly. Gosh. And then Jordan Sainsbury was with this one. And won the gold medal. You had a very, very successful day. But this one bred by your grandfather? It is, yeah. Real family affair. Many, many congratulations. I know how much it means to you all, and good luck for the rest of the day. Thank you very much. Much appreciated. Thank you. Wel, breuddwyd pawb sy'n cystadlu ac yn dangos yn y prif gylch yw cael tasgu o flaen yr eisteddle, a dyna'n union yw hanes Glyn Coch Georgie Boy yn eiddo i Jodie Sillett ac yn llawn deilwng o'r wobr gynta. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r ebor tair blwydd o'd.
Wel, i ni wedi symud draw o'r biff masnachol ac wedi dod wrth y gwartheg godro. I ni draw gyda'r teirw ifanc fan hyn, yr elite bull. A dwi'n cael cwmni Elaine Evans o Melin y Wig. Ger Betws Gwerfyr Goch, sy'n rwy ti? Dwi'n iawn, diolch Evans, yn o ti. Nawr gwythau, beth wyt ti'n neud fel gwaith o ddydd i ddydd nawr te? So, dwi'n gweithio i cwmni o'r enw Cogent Breeding. So, gwaith fi ydi genetics a dwi'n trefeilio rownd y ffermydd bob dydd o dydd Llun i dydd Mercher, so dwi'n byw ar y ffordd ac yn, mynd i bob ffarm dwi'n gallu a wneud yn gorau. Yn hapus yn dy waith. Ynddo. Ac y person perffaith i gael yn gwmni ar gyfer y dosbarth yma, sef yr Elite Junior Bull. Felly mae'r beirniad Andrew Hodge o Berwickshire fan hyn nawr yn chwilio am darw bach ifanc o safon, yn dyfe, ni'n sôn am gofynion y gystadleuaeth yma nawr, chwilio am darw i fridio, yn dyfe, tarw ar gyfer bechesu dros y wlad i gyd. Yn union, a wel, mae'n andros o hawdd iddo fo ffeindio'r safon sy'n rili uchel yn yr 3 tarw yma sydd ei flaen o, so swn i ddim yn licio ei swydd o heddiw. Na, achos mae yna ddau ddosbarth yn y gystadleuaeth yma i'r brydiau cynhenid ac wedyn y brydiau cyfandirol, felly mae'r tarw bach Enffordd gyda ni fan hyn. Mae yna darw smart iawn hefyd yn y canol, y tarw Angus, a wedyn mae yna darw dedd-yfnaint wedyn ar y pen pella yna. 3 tarw, bendigedig, mae'r un Enffordd ma'n cracker yn dweud. Yndi, a o'i ben i'w gwmffan o, mae'n ebywer nhw'n dod. Oes. Mae ti bryd sydd wedi datblygu yn y 10 mlynedd diwetha yn anhygoel. Yndi. A ti'n gweld mwy a mwy o'r Herefords yma gwmpas wan. Wyt ti'n gweld hynna'n dy waith mwy o bobl yn defnyddio'r Enffordd hefyd? Yndo. Yn enwedig i'r ochrau bridio, a ti'n gweld lot o farmers o gwmpas acw hefo syclar Hereford yn da. Ie, wrth gwrs. Maen nhw'n ffrid tawel, a maen nhw'n gallu edrych ar ôl i hyn. A mae rhaid fi weid, mae yna rhywbeth am y tarw dina yn y canol, yr Angus. Y ffordd mae jyst yn sefyll hwnna nawr ac yn dangos i hunan, a mae hwnna'n darw swart yn dweud. Yndi. A mae ti tarw sydd wedi hen arfer bod mewn ring, oedd o'n gwybod beth o'n i'n neud fel oedd o'n dod i fewn. Oedd, a mae'n dal i hunan pan mae'n ni'n gweld efo'n nawr, pan mae'n ei llun, mae'n fel sef e'n codi i war yn syth, yn union. Codi i ben fyny. Fel maen nhw'n dweud, mae'n dod fewn i'r ring a mae'n meddwl, right, game's on. Ie, ti'n iawn. A jyst ar yr hyd na'n ei gefn, ac y ffordd oedd o'n cerdded o gwmpas, oedd o'n symud yn rhwydd, a mae'r tarw yna yn dyfodol grys yn ei ddweud. Heb os na goni bai. Y teulu Olfford, Melanie Olfford sy'n berchen a wedyn y tarw dedd-yfnaint ar y teg ar y pen fyna, rhif 3293, Richard Hartshorn sydd ar tarw yma, ac braf gweld tarw gan y bryd yma, bryd dedd-yfnaint yn y gystadleuaeth yma. Ie, yndi, a mae'n darw bach dawel. Hyd 2 hwn eto yn does? Oes, yn union. A mae'n gofyn i nhw i gerdded o gwmpas yma nhw nawr. Andrew Hodge fel wedi sy'n beirniadu. Le mae darian di mynd te, Elaine? Wel, mae'r Hereford wedi dal yn llygad i o'r funud mae wedi dod fewn, ond mae'r Angus na gen y pŵer hefyd. Oes. Rhwng y ddau yna dwi'n meddwl mae hi. Dwi yn hoff iawn o'r Enffordd, ond mae yna rhywbeth am yr Angus. A maen nhw'n gyd yn symud yn rhwydd, a mae'n job blinedig iddyn nhw'n wedig yn yr tywydd yma hefyd. Mae'n poethi yma heddi, mae'n rhaid gweud. Yndi. Ond y tarw Enffordd dwi'n meddwl sydd wedi cael ei dynnu i'r safle cynta. Ond gewn ni weld pwy eitha hi wrth gwrs nes ymlaen yn dyfe. Elaine am y tro, diolch o fawr iawn i ti. Croeso i fan. Ac i mewn i'r gorlan am Eirig Rhys, a da chi'n ymuno ni ar hyn o bryd yng nghanol prysurdeb cymal cinderfynol iau tair Owen Faniw yn y gorlan rwan, ac mae'r cyflymdra'n cynyddu. Mae rhaid iddyn nhw rwan gyflymu mwyn sicrhau bod yr amser yn ddigon byr mwyn mynd ymlaen i'r cymal terfynol, i'r ffeinal. Felly pwy sy'n genon ni? Wel, ar un yr holl ffordd o Ynys Manaw mae Ori Quay,
Mae'r ei gris bachgen lleol wedyn o'r cyffinia yma ar 2 ar 3 o Loegr Archie Kells, ar 4 Josh Williams, ar 5 Ryan J Jones a Llew Jones fan'na yn y pen draw ar 6. Chydig bach o drafferth yn fan'na gan yr oen, ond setlo fo'n iawn. Da ni gweld fan hyn, o ie, na ni ar 5 ar 2 o'n i'n mynd i ddweud, y bachgen o Ori Cwei o Ynys Manaw mewn am oen arall. Chydig bach o stodiau ar ôl y fanna gan Ryan Jones ac i mewn a gynta a Cymar Corlan yn cael cynnig yr oen ond ddim yn cael troio drosodd iddo fo felly ddim yn gwneud y bywyd yn rhy hawdd. Da ni'n cael golwg ar y cochyn yn fan hyn o'n o'r Cei. Wedyn rownd y gwddw a ni efo Ryan Jones. So fawr i ddewis rhwng rhai nhw yn y dweud y gwir. Mae yna 2 oen allan ar hyd yr rhes, ond dwi'n meddwl o ryw chydig bod Archie Kells, ond mae'r ei gris bachgen lleol sydd ar y blaen dwi'n credu ac yn dechrau'r oen nesaf yna. Felly, be di'r hanes efo reis? Ydych chi'n dod i'r safon yma? Mae'r bechgyn a'r merched yma, mae'n debyg, wedi dechrau cneifio. Falle gyda ffermwyr ifanc adre ar y ffarm wedi mynd ar gyrsiau gan gwlân Prydeinig. Mae yna ddigon o'r rheini i gael achos mae gwlân Prydeinig yn ymwybodol bod rhaid cael cneifwyr. Stodi hirion yn fan hyn, daclus dros ben yr oen dan reolaeth. Felly gwlân Prydeinig yn gweld dyfodol ac yn gwneud yn siŵr bod yna gneifwyr yn dod o'r newydd trwy'r amser. Mae'r rhai o'n mynd yn hun ac yn rhoi'r gorau iddi, ac mae'r rhai gorau yn gallu dal ati. Mae yna rai gyda ysbryd cystadluol fydd yn cystadlu ar y dydd Iau yma yn y sioe fawr yn cnifio hyd at 80 oed. Ond ar y ddau ar hyn o bryd da ni'n edrych ar Mary Gris mewn a Josh Williams. Ond lle mae Mary Gris ar ni rwan? Oes gen i fo'n arall na, dyna fo, bwtwm coch gan Mary Gris o fanna bachgen lleol sydd yn dod yn gynta o ran cyflymdra. Cyfle iddo fo felly i gael sgwrs efo'r Cymar Corlan. Edrych fan hyn lawr y rhes, edrych ar ychydig bach o'r sgorfyrddau i weld sut mae o wedi gwneud a cymharu. Ydy o wedi gwneud digon i fynd trwodd i'r rownd erfynol. Edrych ar y marc bwrdd, 6, swn i ddim yn syni. Croeso nôl i'r prif gylch, gyda finne Heledd Cynwal a Owen Griffiths yn gwmni chi. A rhywbeth eitha diddorol wedi digwydd yn rhan ddeheuol y prif gylch, Owen, gyda'r adrannec, yr hedeg eto. Y beirniad wedi tynnu nhw fewn mewn i res, a wedyn fel arfer ni'n gweld y beirniad yn gofyn iddyn nhw gerdded nôl allan, ond y tro yma ni wedi gweld y beirniad yn gofyn iddyn nhw rhedeg. Felly mae'n rhaid bod eisiau cymharu nhw yn symud. Felly yn amlwg gyda yr beirniad Nicola Jones, mae'n rhoi pwysles ar symudiad. Mae'n cyfri'r symudiad yn rhywbeth pwysig iawn. Ond dwi ddim wedi gofyn i'r cwbl fynd allan, dim ond y rhes flan dwi'n meddwl. Felly does dim rheolau pendant ynglyn â beth yw gofynion y beirniad i ofyn i'r ceffylau i wneud te, achos fel arfer ni'n gweld y cerddediad a wedyn y drot yn ôl tuag ati, ond anamal iawn ni'n gweld rhedeg. Gyda'r beirniad, hi yw'r bos yn dyfetwm, mae lan i'r beirniad i wneud beth mae hi eisiau, ond yn amlwg mae yna rhywbeth am symudiad gyda'r ceffylau yma mae eisiau cymharu, achos nath i ofyn iddyn nhw rhedeg allan, felly mae rhaid bod yna rhywbeth am ydy'r symudiad mae hi eisiau penderfynu. Mae yna 11 yn y dosbarth, oedd yna 21 wedi cofrestru yn y lle cynta. Mae wedi gweud yn dwi, mae rhaid iddyn nhw gael y pegyn llawn fel y beirniad Nicola Jones. Fe wedodd i y pegyn llawn a mae rhaid iddyn nhw symud. Felly'r cynta a'r ail yn sicr heb newid. Joe Mason, She's a Miracle, sydd ar y brig ar hyn o bryd, safoi Peaky Blinder ar fam Taen Cwm Zeta. Ac wedyn yn ail ar hyn o bryd, Sarah Butterworth, Stafford Limited Edition. Buckles Cherry Tango tad ar fam Stafford First Edition. Joe Mason sydd fan hyn yn dangos. Joe yn arddangos, un o'i gyffylau fe'i hunan. Ac yn neud pob peth o fewn i allu i gadw'r llun perffaith yna. Ydy, fe sy'n ar swydd anoddaf fydden ni'n gweud ar hyn o bryd, oherwydd mae rhaid iddo fe gynnal y ceffyl na, oherwydd ond un ffordd gallith e fynd a lawr o hynny.
Felly mae'n rhaid iddo sicrhau bod yn cadw sylw'r ceffyl a cadw'r ceffyl yn ben uchel. Yn ail, mae Stafford Limited Edition yn iddo i Sarah Butterworth o'r march Buckles Cherry Tango ar gaseg Stafford First Edition, ond mae wedi selio. A wy'n siŵr fydd Joe Mason Arbenni ddigon. Da iawn, Joe. Ac felly bumed in fifth over. Wel, mae'r pendroni a'r dyfalu ar ben, mae'n gwbl glir bellach. Mae Jomas, She's a Miracle yn eiddo i Joe Mason sydd yn ennill llon gyferchiadau mawr iawn yma yn yr adran ec. A Joe Mason wedi wneud ei waith yn ardderchog yn dangos y creadur arbennig yma. Llond cilch o Derry Bear sydd yma'n un sylwn ni nawr yn Nghylch y Defaid y Ryland Lliw. Ac yma i fwynhau'r olygfa hyfryd mae'r ddewd berffaith y tad a'r ferch o'r gwyr i fan am Mirain Lloyd. Croeso ato ni chi'ch dau. Diolch yn fawr i chi. Wel, am wled i'r llygad. Drychwch ar yr Ryland yma, Lliw. Maen nhw yn wled i'r llygad, ydyn nhw. Maen nhw'n ddeniadol tu hwn. Maen nhw'n edrych yn ffantastig a maen nhw wedi cael eu paratoi'n dda. Ond gallen ni nodi efallai, mae nid teddy bears i nhw. Fi di pech i chi nawr, yn dyfu? Wel, mae lot o ddafad o dan o glân. Ond mae lot o wlân am reswm yn hanesyddol ac yn draddodiadol oedd glân yr Ryland yn wlân werthfawr dros ben. A mae yna gysylltiad brenhinol hefyd gyda'r glân? Ie, chi'n gofyn y cwestiwn na, yn ôl bob sôn, mi roedd y Frenhines Elizabeth y cyntaf yn mwynhau cael ei dillad isaf wedi cael ei gweu allan o gwlân yr Ryland. A mae'n debyg bod y sach gwlân wreiddiol oedd yn tir ar glwyddi wedi cael ei bacio gan gwlân Ryland, oherwydd oedd gwlân Ryland yn y canol oesoedd yn werthfawr iawn ac yn fwy werthfawr na unrhyw o'r gwlân arall yng Mhrydain oherwydd safon y gwlân. Yn wir, mae hanes y Ryland yn mynd ôl dros 800 mlynedd yn ysgrifenedig felly, ac mae'n debyg bod nhw'n mynd ôl i oes y Rufeiniaid. Felly maen nhw'n, sy'n ni'n meddwl falle mwyaf hen o'r holl frydiau traddodiadol Prydeinig. A maen nhw'n dal yma, mynd o'n nerth i nerth. Maen nhw'n mynd o'n nerth i nerth. Mae'r flockbook neu'r mae'r gymdeithas gyda'n pell dros 1000 o aelodau erbyn hyn. A os ewch chi'n ôl cwarter canrif, 350 oedd yn y gymdeithas. A un o'r resymau am y tyfiant yw y twf anferthol a poblogrwydd y ddafad Ryland Lliw. Oherwydd yn 1989 oedd y tro cyntaf i'r gymdeithas derbyn Ryland Lliw yn y gofrestr y bryd. Achos mae yna ddau deip yn dos Emirain. Mae dati'r Ryland Lliw, mae Ryland Gwyn. Heblaw am y lliw, os yna unrhyw wahaniaeth arall yn y ddau deip? Chi'n edrych am tua'r un peth, so edrych ar gwlân ar y wyneb, maen nhw'n sgwar, confirmation dda gyda nhw. Ond mae'r un principles chi'n edrych am yn y ddoi ohonyn nhw. Beth arall yw'r unwedd bryd? Wel, beth sy'n bwysig i gofio gyda'r Ryland Lliw yw bod nhw wedi cael eu tarddu o'r Ryland gwreiddiol yr un gwyn. Oherwydd mae'r lliw di yn genetically yn recessive. Felly mi gewch chi mae lawer iawn o'r Ryland traddodiadol gwyn yn cario'r gene y lliw. Felly os mae'r hwrdd a'r ddafad yn cario'r y gene lliw, mae yna un allan y 4 siawns bydd yr oen yn oen lliw. Ond wrth gwrs, os chi'n croesi dafad lliw gyda hwrdd lliw, yna mi byddwch chi'n 100% yn cael oen lliw allan ohono nhw. Ac erbyn hyn, beth sy'n mwy o poblogaidd? Yr Ryland Lliw neu'r Ryland Gwyn? Yr Ryland Lliw, maen nhw wedi tyfu yn fawr iawn dros y flynyddoedd. A fi credu lot o dosbarthiadau, mae mwy ohono nhw na rai traddodiadol erbyn hyn, ond bwysig iawn bod ni'n cadw'r ddoi rai traddodiadol a'r lliw i cadw fynd. Wel, dyna ni,
Chamai di aros pryd yn nosbarth yr wyn hyrdod yr Island Lliw ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd Mrs Philippa Gray o Halifax yn gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach mlaen. Wel, Elaine Evans o Melyn y Wig, mi o ti'n gywir yn y dosbarth yma nawr, yr elite bol y teirw ifanc wrth gwrs. A'r tarw Henffordd wedi mynd â hi yn y dosbarth yma i'r brydiau cynhenid. Pam hynny ti'n meddwl? Wel, fel o'n i'n deud i ti, mae'r tarw, mae mor correct. A o'n symud yn rhwydd, a mae pob peth, mae'n sefyll yn sgwar. Mae bweru sefyd yn dweud. Mae pob peth yn y lle iawn, a mae o gen dyfodol da. Oes, yn sicr. Dendor One Cruise Campo, y teulu Jones sydd i berchen a llongwarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Ac Elaine, diolch i ti hefyd am dy gwmni. A dymuniad i gorau ti hefyd yn y swydd yn teithio'r wlad yn ei gwaith da iawn efo'r brids gwahanol a'r mrywiol sydd gyda chi yna'r byd y genetics. Gwych sydd gyda ni yma yn y beef yn dyfa. Felly, pob hwyl i ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch Elaine.
Mae yna ogla da iawn ar stondin Hybu Cig Cymru. Mae Elin Ratri fan hyn yn brysur, tyfu ti Elin? Da iawn, diolch i chi. Achos cwrdd ar cigydd ydy'r secsiwn yma, ynde? Elwen Roberts, da chi'n nabod wyneb Elwen y ddau erbyn hyn. Ie, beth sy'n digwydd heddiw yma? Ia, beth da ni'n neud heddiw ydy Elin wrth gwrs o'r atre, a nhw sydd wedi cyflenwi'r cig i gyd i'r stondin yma wythnos yma. I gyd, ia'r cig oen a'r cig eidion. A be mae Hybu Cig yn trio wneud ydy dewis cigydd gwahanol bob blwyddyn i roed y gwaith. A wedyn oedden ni wrth yn bodde dewis Aberystwyth tro yma. A wedyn mae Elin yma i gynrychioli y cwmni Ratri. Be fe di ddeitha ni am gwmni cigydd Ratri Aberystwyth, Elin? Ti do na wan? Siop briliant yn gwerthu cig lleol Cymreig o safon dda, dod o ffermydd lleol, a na be ni yn falchiol na, really. A ti wedi dyfagu yn y busnes yn dwyt ti? Ti'n cofio dim byd arall? Na, di tyfu lan, gweithio yna penwythnosau yn y gwyliau pethau, do wedi just tyfu lan. Bywyd braf? Ydy, briliant. Bwyd da yn sicr. Bwyd da. Beth wyt ti'n goginio fan hyn, wan ta? Rumpsteaks i fan hyn, a ni'n neud salad Asiaidd. Ia, oherwydd dwi'n meddwl bod bobl yn meddwl defnyddio tyma rhywbeth fel cig yn boed, ond mae'r salad yn nwyr, ond da ni yn mynd i roed o yn y ffreian pan fach chydig fach o olew, sesame, lle pethau asiaidd, neis yn defol, garlleg, sinsir, chilis, mor hawdd, iachus, swper ar y bwr mewn 10 munud. A mae yna leim? Leim, dwi'n di neud i'w dressing bach fe hwnna, leim a lemon, da ni'n greu mel Cymreig yn efo, bach o vinegar a'r syddion, a just droi o'i gyd. Mae'r blat mewn 10 munud. Wel, mae hwn yn wych. Ia, yn syniad da ar gyfer yr haf, fel ti'n dweud hefyd, yn dydi. A mae'r... Yn fan hyn, mae modd i bobl gael syniadau ynglyn â be fedrwn ni'n neud efo fatha darna o gig. Da ni ddim mor gyfarwydd â hynny, neu'n neud bethau gwahanol efo darna o gig. Ia'n hollol. Ysbrydoliaeth, da ni eisiau. Ysbrydoliaeth. Da ni rei llyfrynau allan bob tro, ac da ni'n trio rei brysait o fan hyn sy'n defnyddio'r carcas i gyd. Mae hynny'n helpu'r cigydd yn dydi, gallu gwerthu'r gwahanol ddarnau, a mae hynny'n bwysig iawn. A dim mae gennym ni ar hyn o bryd rwan, mae gennym ni ysgwydd cig oen yn y popdynau, sydd wedi bod fewn y 2 awr, mae hwnna'n dod allan yn o fe. Mae'n ti'n gloch with hynny, fydda ni gyd. Dwi'n gwybod. Felly am faint bach o stribedi di'r hein yn Delyn, ti'n gwybod am faint da ni'n coginio, a mewn be, faint o olew, be di'r olew? Da ni heb ddim gwerth o olew o ddanna. Dweud y gwir, mae hwnna'n barod. Wedi di dynnu hwnna ffwrdd o'r gwres, a wedyn ni adael o'r estio tra da ni'n neud y llysiau yma rwan. A gan faint fydd y llysiau yma? Mae'r llysiau yma rwan, sy'n ni dweud 5 munud o jyst troi nhw fewn. Pac choy, a dwi di reid shibwns. Shibwns dwi'n galw nhw, ia. Shibwns, ia. Spring onions. Spring onions, ia'n shibwns. Slotch, fyswn ni'n galw nhw. Ia. O, dwi'n glwyd yna blaen. Na, wel. A wedyn ia, a noodles ar y diwedd. Felly mae gennych chi bryd cyflawn, tyfo. Just yn byd, chi angen yn byd arall ar efo. Mae hwn yn mynd â chdi nôl i dy deithio, mae'n siŵr ti wedi bod yn teithio dipyn dwyt? Do, Llanelwedd. O, dim yn Asia? Na, ddim quite more exciting. O na, 8 mis mas yn Llanelwedd, a ti'n bach o Australia a Fiji hefyd. A'n teithio, mwynhau, ta teithio a gweithio? Just teithio yn Australia a Fiji, ond fi sy'n gweithio yn Llanelwedd, yn gweithio ar ffermydd a cael profiadau anhygoel mas fyna. Pa fath o ffermydd oedd reini? Ffermydd godro, mwyaf yn beth ar ffarm beef a David hefyd, ond ffermydd masif, scale mor wahanol i fan hyn, a just gweld shwt mae nhw'n neud pethau bendra'r byd. Gwych. Ond yn braf bod adran y sioe, dwi'n siŵr. Ydy, gweld pawb. Does dim sioe debyg i hon, nag oes? Na, goes yn union. Wel, hyfryd, dy weld i nôl adre. Ymlaen ar coginio, a diolch yn fawr iawn, Ellen. Diolch. Ogla da iawn yma. Yng nghanol y prif gylch, mae'r adran i'r Merlod Mynydd Cymreig, Sarah Heimer, o Brydfa Cwm Hir a Casgob, sydd yn dyfarnu'r adran yma, a dyna hi yn y cot gwyn. Ac ar hyn o bryd yn y dosbarthu'r ebol sy'n arbych 3 mlwydd oed, glanfyrnwy Prym yn proper, sydd ar y brig ac yn cadw cwmni i fi fan hyn yn gwylio'r cyfer yma Owen Rhys Griffiths. Ie, wir. Teip sylweddol, fel, yr un teip o casgobred kite. Ie. Ydych chi'n gweld Sarah yn dangos y teip yma i hun? Ie, mae hynny'n hollol wir, felly i ni wedi gweld y teip yn gyson gyda. Ni wedi gweld y lliw melyn yn dod i'r brig yn aml iawn.
yn goeswyn, ond i ni ddim ond yn edrych ar lliw fan hyn, ond ni'n edrych ar y patrwm hefyd. Mae'r patrwm wedi bod yn gyson iawn gyda hi. Cwm hir, snapshot dwi'n meddwl hefyd. Ceffyl arall nath i fagu sydd wedi cael crynlwyddiant yn y gorffennol fel march, ond hefyd yn geffyl ifanc wedi ennill yn y sioe frenhinol fwy nag unwaith. Ond mae wedi bod yn gyson iawn yn yr hyn mae'n chwilio amdano. Posib pe bydde beirniad gwahanol, bydde wedi gosod nhw mewn trefn gwahanol, ond i ti wedi medru dilyn patrwm Sarah Hamer yn reit hawdd, fydden ni'n dweud. Wel, yn ail ar hyn o bryd, mae teulu Lewis, y Rhydyfelin Sweet Dreams. Ni'n gweld jyst Gethin yn dangos ar ran Brydfa'r Rhydyfelin. Ac yn drydydd 1-8-dim o weithwyth Golden Rose, bechnogaeth Gillian Farrow. Ie, dyna'r tri sydd ar y brig ar hyn o bryd. A'r un sy'n bedwerydd wedyn yw Kitty Bodili, hi oedd yn beirniadu yma'r llynedd, ond mae'r het wedi diosg. Felly Arwyn Jones sydd yn mynd â hi, Glanfyrnwy Prim and Proper. Y tad wedyn Menai Ammunition a'r fam Glanfyrnwy Miss Muffet. John Bennett sydd yn dangos ar ran Arwyn Jones y fferm. Hen frydfa Glanfyrnwy wrth gwrs, ac o Pont Robert yn Sir Drefaldwyn. Ac Arwyn y fferm i bawb sy'n ei nabod o'n. Mi'n siŵr fydd Arwyn yn hynod o falch dros y llwyddiant yma heddiw. Felly ni'n gyfarwydd iawn ar Brydfa Glanfyrnwy gyda'r cobiau Cymreig hefyd. Bosib fwy gyda'r cobiau Cymreig na'r adran A, ond braf i gweld. Dwi'n gwybod bod y magu adran A yn ogystal, ond braf i gweld yn cael llwyddiant gyda nhw hefyd. Dwi'n meddwl fydd Arwyn yn dangos cobiau ar adran A ac adran Ec yn y sioe eleni. Ac mae fo ei partner Dawn, ei wraig o erbyn hyn, wedi cael dipyn o lwyddiant eleni gyda'r ceffylau. A patrwm bach neis o eboles yn fan hyn gyda John Bennett. Dyma ni Glanfyrnwy Prim and Proper. Dyma berchnogaeth Arwyn Jones sydd yn ennill y dosbarth i'r ebolesu neu adfer 3 mlwydd oed yn adran y Merlod Mynydd. Glanfyrnwy Prim and Proper. Enillydd y dosbarth i'r ebolesu neu adfer 3 mlwydd oed yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Llongyfycheiriau mawr i Arwyn Jones y fferm Pont Robert ar y llwyddiant yma yn y sioe. Drychwch beth sy'n fan hyn, triawd neu bedwarawd y biarth. Ond yn job boeth, swn i'n dweud, boys. Oes, mae digon cynnes awna. Gwylyn, beth sydd wedi bod ymlaen efo chi bore yma te? Felly oedden ni'n neud gwisgo fyny i'r ffermwyr ifanc ac nathon ni'n neud trefor y taro, sef dad. Dad sydd fewn yna? Dad sydd o dan pob peth yn fyny. Oedd o'n bihafio? Oes. Oedd o'n cicio? Na, oedd o'n neud dim o ffys. A damser o'ch chi'n gael i wisgo fo fel hyn? Awr oedden ni wedi cael i wneud hyn ac oedd e'n partoi cynt yn cael a nathon ni'n practisio adran a dim byd. Ond na, da ni wedi bod wrthi heddiw ac yn sir. O'n nhw blwyddyn cynta ni a tro cynta ni i wneud yn y ffermwyr ifanc. Chwarae teg i chi. Mae'n neis cael bech o hwyl mewn cystadlaethau fynd, ydy gwyon? O, iawn. A ffordd ydych chi dyfynu efo'r syniad yma, pam taro? O, dwi'n siŵr o'r gwybod mae'r tad wedi gwneud syniad, o'r ni'n just helpu o gwneud o yn fanna. O, ie, so syniad ti oedd o i ddechrau? Syniad fi, o'n i'n gwyon dod â pethau at ei gilydd a helpu ac dod â pethau gwahanol i allan ac dangos gwahanol syniadau. A nathon ni'n mynd efo syniad gwyon o'r gwisg y corff, a wedyn ni'n nes i dylunio'r penwisg. Ac, wel, ie, da ni gyd i dod at ei gilydd a wneud pethau efo ein gilydd a dod y pob peth at ei gilydd. A di cofio tagio? O, do. Bwysig tagio. Di taro ma'n siarad rhyw iaith arbennig? Double tags. Double tags, reit. Gen i weld, lle dwi'n wthio'r meicroffon fewn? Sgen ti... O'n i fewn yna? Ie. Ti'n iawn, dad?
Just about, yeah. Edward sy'n fan hyn. Mae'n go'n cynnes, ma. Mae'n siŵr o fod yn gynnes. Rhyw ddwy awr gadw neu ti wan. O, ie. Glywes i bod chi'n gorau cadw'r wisg mlaen tan y canlyniadau am 5 o gloch. O, ti wedi glywed wahanol i fi, mae rhaid. Wyt ti wedi bod yn gystadleuedd ac yn gadeirydd ar sawl adran y ffemurifem dros y blynyddoedd. Sut mae hyn yn cymharu? O, ti'n mynd yn hen beth os wyt ti'n cael dy rwpio fewn i job fel hyn, dwi'n meddwl, dwyt? Wyt ti'n beirniadu, a wedyn ti'n gwisgo fyny fel tarw, a wedyn ymddeol, ie? Wel, ie, hei lwc, ie, achos hen beth sy'n gorau wneud y gwaith yma bob tro, so. Ie, ynddo. Wel, ti'n gwybod be, hen beth neu beidio, dwi'n gwybod os ti wedi clywed am y wobr freintiedig iawn sydd gennau. Mae gennau bodiwm, a mae'n fraint fawr cael mynd ar y podiwm am bod y wisg neu'r peth mwyaf ffasiynol ar faes y sioe. Felly, neu gymryd y meicroffon ôl, Dafydd, Edward, sori, dy frawd i Dafydd, ynddo. Dwi'n mynd i y podiwm o dy flaen di fan hyn. A mae'n bleser gennau gyhoeddi, mae ti sydd yn llawn heiddi podiwm piw, sefed y bardd yn hedd y podiwm piw. Llongyfarchiadau mawr. A da iawn, Gwion. A da iawn ti. Pob lwc i chi, boys. Ceri newid a fachgen newid. Ti di haneri. Diolch yn fawr. Croeso nôl at Gylch y Defed ac at dosbarth yr Wyn Harddod Ryland Sioe. Ifan Lloyd o'r Gwyr am i rai Norte. O wobr gyntaf wedi cael ei gyflwyno. Do, ffantastig o hwn yn ddosbarth arbennig o dda ac yn hynod o anodd. Mae'r enillydd fan hyn yn dod o Sir Benfro ac yn ail mae Brody Summerfield ac yn dod mae teulu Jenkins o ardal Ystod Merig a Tregaron. Mae'r ein yn ddefed da. Nid just y 3 cyntaf, ond maen nhw gyd, mae llinell ffantastig o ddefed yma. Mae fe'n credit i'r bryd. Wyt ti'n cytuno am i rai? O, mae'r safon wedi bod yn uchel iawn. Mae'r beirniad ein dda iawn yn gweld beth sydd dan y gwlan. O, hwnna'n bwysig? Ydy. Dim jyst safon y gwlan, ond gweld y dafad sydd dan e hefyd. I weld beth mae'r glan yn cuddio. Wel, diolch yn fawr iawn i chi ag y sgwrs gyda'r enillydd nawr. Diolch o garon. Wow, congratulations! Dygrwchiadau. What a tough class. Yeah. Credit to you. Yeah. What does it mean? Pleasure. Frustration as well, I'm sure. A lot of hard work and a lot of hard work with Sarah Sheep. I was given this one. The hair sheep. Llongyfarchiadau, well done. What does it mean? A lot, because I wasn't expecting it. And it was a strong class as well. Yeah, big classes. They'll be celebrating tonight. I think the kids, these are the kids, they're not old enough to so they'll be really happy. And it'll make it'll help them a lot, and encouragement. Yeah, so we're really happy. Llongyfarchiadau. Thank you.
Wy'n ôl gyda'r gwartheg godro, mae yna bencampwriaeth fawr dyn ni ar eich cyfer chi nawr. Pencampwriaeth y gwartheg Holstein. Phil Reid a Cheryl Thomas, i chi wedi bod yn gwylio'r cystadlu tra bod fi wedi bod draw gyda'r bif masnachol ac yn y blaen. Wel, mae yna wartheg arbennig ma'n dos e, Phil. Be neidio'r safon sydd dan ni'n y bencampwriaeth ma nawr? Weda ti, byddai'n fraint i godi'n bore o dro rein. Pe ble, ti'n modd. Mae'r safon yn arbennig ma. A'r gwaith sydd wedi mynd fewn i gael nhw i'r pwynt yma. A'r twy ma. Odi, maen nhw wedi troi nhw mas yn arbennig yn dyn nhw. Ni'n gwybod y gwaith sydd fynd i gael nhw i'r lle yn y fe. Mae wedi dechrau misiodd yn ôl yn y fe. Nag rhywbeth last minute yw e. Na gegleia. Na. A fel mae'r diwydiant i'r boes y tath ma, ti'n modd. Bob glod yn nhw. Bob glod yn nhw. A mae digon yn... Hon y fywch dychryn o flaen i nawr dyl yr un wen ma. 35. Ie, Corringham, Gremlin, da... Mae bach o syndicate fyna fi'n cedi neu na, mae y doi yn berchen ar hwnna, de. So mae hwnna wedi cael 4 llo neu fwy, fi'n cedi rhoi 4 llo. Mae'n glap o fywch yn dwi. 35 na, mae'n enfawr o fywch. Odi. Andrew Patton o County Down yn beirniadu. A wedi wneud gwaith daw ar y teg iddo fe, a wedi cyrraedd penllanwr cystadlu gyda'r bencampwriaeth yma. Odi. Mae'r enwau mawr i gyd ma. Yndyn nhw? Mae wedi gwneud jobyn dda fnadw yn dweud Phil, achos oedd e'n beirniadu yn y Royal Cornwall few weeks yn ôl fyna. A oedd y fywch roedd yn champion. Yn trydydd y fe yn y clas iddi. Na'r safon sydd dan i ma. Na'r peth. I roi fywch champion lawr yn drydydd. A clod i'r un sy'n angos. Beth le? Na, a clod iddo fe bod wedi wneud na yn y fe. Oedd y boi yn neud na? Oedd. Ond wedyn, os oedd y ddwy o flaen yn deilwm o swydd, oedd rhaid i roed nhw mlaen. Trisiad fyna. Welon ni hon yn gynharach yn do. Trisiad David Jones. Bydd honna nôl ar ôl i ni to. Hon wedi'ch plesio chi fawr yn do. So Cheryl, mi ofyn i to, pwyntyn rhoi mlaen. Yna fywch dda o'i blaen honna. O Hefin. Ail oedd y glas, ail yn y clas na oedd i Wiltor o flaen y twel fyna. O, ie, rhyw fywch wen. Ie. O, ie, na'r fywch Matthew Jones wedyn yn arwen, ie? Na fe, ie, mab David Jones, Matt yn arwen fyna. Simon, dyn ni'n mynd wedyn na ail o. O'n blaen yn pwynt sylwebyn wedyn. Brynhyfryd? Simon Brynhyfryd o Tregibi prefix yw wedi cael ei... So mae tair bywch dy Tregibi mewn hwn un, de? Os wedyn, os. Oes bod yna fywch a hanner yn dweud. Odi ail o, a drwchwch ar gader na, oes ba. A mae'n dal yn dwi, mae'n... Simon yn stocman o fri, yn dwi. Odi, a gyda troi gwartheg fo'n mas. Wedi wneud ers blynyddoedd, yn dwi. Ie, blynyddoedd mowr. A mae tricky byd o maen nhw wedi dangos y shows mae trwy'r amser. Odyn. O ti Cheryl yn gwybod o'n nhw. Odyn, maen nhw wedi bod mas blynyddoedd, odyn. A llwyddiant efo'r jerseys a'r Holsteins. Wel, do, na, fi'n biodd elwi ma cwbl o flynyddoedd yn Sioe, cyn bo fi on the scene yn gyda ni. Cilfeithi fyna nawr ar dreisiad, mae hwnna'n dreisiad a hanner hefyd. Gyn ni'n gweld mab hefyd, rhif 29 yn cerdded ato ni yn y pwynt sylwebu, Ifan Wilson. A rhywbeth i fyddi hon, heddi gofio? Oes. Mae hon mynd i fod ar y brig fi'n credu? Chief Snapper, ie. Just y gader na, dweud, a'r stretch ar top na, mae'n fywch anhygoel. Mae'n trydydd llo, ond wedych chi byth, mae'n edrych yn youthful yn dweud. So pwy ti'n rhoi ymlaen, Cheryl? Defan, rho ben ar y bloc. Wel, mae'r un mae Ifan yn arwen yn y top 3, mae'r dreisiad yn y top 3, a'r senior cawd da Matt Wiltor yn y top 3, yna fe. Hon rhif 35, i fe? Hwna we? Na, yr 35 na ti, ie. So, ie. Wel, un peth sy'n sicr, mae yna waith o flaen y beirniad. Felly, dowch nôl ato ni am ganlyniad fan hyn. Ym Mhencampwriaeth yr Holsteins yn y man. Mae yna sylwebau Saesneg ar gael. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the SLC Viewers Hotline.
Yn rhan ogleddol y prif gylch mae'r beiriad Mr Simon Bigley yn cyflwyno'r rhosglymau y dosbarth i ebolesin y adfer tair mlwydd oed. Owen Rhys-Griffiths a fined David Oliver sydd yn gwylio'r cyfan ac yn gyntaf yn y dosbarth yma. 963 coedwigoedd. Coedwig ddi dwi'n meddwl, Princess Rosia. Gareth Lapin yn arddangos. Yr eboles yma'n brif bencampwr yn y ffair eia fel eboles flwydd, ond yn dychwelyd i'r sioe frenhinol ac yn hawlio'r safle cyntaf hynny. Y tad wedyn Giler Spartacus sydd wedi ennill yma yn y gorffennol ar fam Maes Sefelen Rosie. Gareth Lapin yn arddangos yr eboles teir mlwydd oed yma ar ran y teulu James. Wrth gwrs, Copperthorne Dancing Queen, dyn ni newydd gweld jyst yn fannu yn ail yn y dosbarth yn berchnogaeth teulu Charman. Tommy Fuller wedyn, dwi'n meddwl, yn arddangos. Ond dyma ni ar enillydd. Wir, coedwig ddi Princess Rosia. Gareth Lapin wrth gwrs yn dangos ar ran SD James. Ac fel chi'n dweud, Owen, wedi cael dipyn o lwyddiant yma yn Llanelwedd yn y gorffennol. Wedi mynd ar brif bencampwriaeth, pencampwriaeth y cobiau Cymreig yn y ffair eiaf, ond hefyd y brif bencampwriaeth, yr cyffylau i gyd yn y ffair eiaf pan oedd hi'n eboles flwydd. Yn dod o'r cymoedd yn Dwyrain Cymru. Mae'r perchenog, ond Gareth Lapping sydd wedi bod yn ei arddangos. Y beirniad Simon Bigley, wrth gwrs o henffodd Brydfa Llanarth yn llongyfarch yr enillydd. Wrth gwrs, dipyn o gynulleidfa yma yn gwylio'r cobiau. Mae'n boblogaeth bob blwyddyn. Wrth gwrs, yn un o'r tyniadau mawr y sioe fawr. Ond yr eboles yma yn edrych yn ddeniadol iawn yn dweud dwi'n ordew o gwbl. Ti'n gweld bod yna benllinyn neis iddi. Mae wedi symud yn dda iawn heddi hefyd, ond i weld yn hapus iawn yn ei swydd fel ceffyl mewn llaw. Ond dyma ni Gareth. Gareth a'i wraig Kerry, fydden nhw'n siarad am nhw bore yma, gyda nhw'n wythnos brysur iawn yn arddangos yn cynhyrchu sawl ceffyl i'r sioe. Yn gweld Kerry wraig yn y cylch gyda'r adran A yn gynharach. Felly Kerry yn neud y rhai lleia a Gareth o bosib yn neud y rhai mwyaf. Gareth yn amlwg yn aros i gael cyfarwyddiadau. I cael trot bach o flaen yr Eisteddfle gyda'r rhosglwm. Felly'r foment holl bwysig hynny. Ddim pob dydd wyt ti'n cael ennill yn y sioe frenhinol ac yn gwneud yr hediad hynny o flaen yr Eisteddfle gyda'r riban coch. Mae'r ddwy eboles yma wedi gwneud dipyn o ennill yr un yn ail, wrth gwrs. Wedi bod yn llwyddiannus hefyd yn ennill yn Llambed ac yn sioe Glen Ysgoleni. Ond diwrnod coedwig ddi Princess Rosia ydy hi. Mae llongyfarchiadau mawr i SD James gyda coedwig ddi Princess Rosia yn ennill y dosbarth i ebolesin y adfer tair mlwydd oed yn adran y cobiau Cymreig ac wrth gwrs Gareth Lapin yn ei arddangos. Wel, i ni bron yna, mae yna benderfyniad ar y ffordd i chi ym mhencampwriaeth yr Holsteins yma yn sioe fawr 2026. Y beirniad wedi gafel yn y meicroffon, felly mi dywyla i ni gael clywed sylwadau Andrew Patton o County Down. Just like to say a massive thank you to the Royal Welsh Agriculture Society for inviting me over here to judge today. I've been coming to the show many times, I've been here. Always had said I'd love to judge at the Welsh. And to be here today, it's an absolute honour and a privilege to be here with such great quality throughout every class. I'd like to thank my stewards, both in the ring and outside of the ring, for keeping the show moving on so smoothly, keeping everything rolling. Finally, I would like to thank all the exhibitors. It's been a fantastic show, right from my baby calf classes right up to the senior cows. And I think it would be wrong if we didn't at this point give a round of applause to all the exhibitors today. So, just
before I go on and top out my champion reserve and honour mention today, I think hopefully everyone around the ring today can see the kind of animal that I look for when I'm judging. I like an animal that ticks all the boxes. They have to move well, good feet and legs. They have to have that strength. They have to have that body depth. And they have to have them good udders. Those are the kind of things that are going to make a cow last and what we should all be striving for when we're breeding cows at home. And I think, from what I can look at here, I think we have a phenomenal top 7 today in front of us. So I'll now, without any further ado, go and tap out my champion, reserve and honour mention in that order, and then I'll maybe say a few more words after that. Thank you. Wel, dyma ni, Phil Reid a Cheryl Thomas. Mae'r foment fawr ar y ffordd. Le mae'n mynd, boys? Le chi mewn mae'n mynd i fynd? O, James. Fi'n gobeithio trwy gyda. Ifan falle, bywch Ifan? Chi'n meddwl sy'n mynd? Ti'n gyd byd Wiltor. Na, sain, fi'n mynd i eistedd ar y ffens. Very sorry. Sut ti'n mynd i weid? Na, fi'n eistedd ar y ffens. Mae'n dyn nôl lan at y canol. Dere lan, boi, dere lan. Ys, na ni, coi. Ar i wen. Wedi mynd am yr effer wen. Y fywch wen. Y fywch 35 ar gil wobr. A mynd i Simon, Bryn Hyfryd. Ar ail o, ar dreisiad yn reserve. Wel. Beth am hyn, de, boys? Beth am y fywch fuddugol? Cohif yn un rhif 35. Odi, mae'n pedwarydd o. A chwa, mae'n cario'r gader na. Gweld Matthew fyna ni harwen i, boys. Wedi gwneud gwaith gwych. Mae'n waith caled i arwen y dam, mae'n nhw'n i ganmol, boes bach. Corringham Lambdas Gremlin. Ie, her draw o East England o Corringham. Gremlin yw ei henw hi. Enw anffodus am fywch mor hardd. Na, da iawn. Llongyflliadau nhw gyd. Pam hon, Phil? Wel, mwy na dde, am y power mae wedi mynd am bydden ni'n meddwl, a ei ffwrsi, ti'n modd, mae'n, beth yw, pedwerydd to, Mae'n lan, mae'r asgwrn yn lan, oes bach. Gwych iawn, edrych i'n mlaen i weld hon nôl allan o fori nawr, yn dyfe. Phil a Cheryl, wedi bod yn bleser. Diolch o galon i chi'ch doi. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Hey, Matthew, llongyfarchiadau. What an achievement, boy. Thank you very much. Yeah, it's been a good week, but it's been worth it, you know. It's been. What a cow you've got here. What's the story? Story behind this cow was my dad, David Jones here. He was judging a show over in the east of England a few years ago when she had just had one calf, and he really liked her, and he came home and he said, "We got to buy that cow." So we ended up buying her. She's had 4 calves now. She sold in our sale. A year this Christmas just gone. We sold a half share to Adrian Salter-Chalker, and because he really wanted a show cow, and luckily she's done the business here, so it's been great. She really has, in such a quality show of cattle. You know, 7 cattle, probably the best I've seen for many a year here in the Holstein classes. Can you go all the way? Fingers crossed. You know, it's been, as you said, they were a tremendous lot in the championship there. I was following around thinking this is going to be close. So yes, it's great to do the job. Well done, guys. Llongyfarchiadau. All the best tomorrow. Well done, Matthew. Ag Simon, mae rhaid i gael gair at gil wobr. Mae wedi bod yn flwyddyn heriol a dweud y lleia i chi rhwng popeth, ond mae dod yma Simon bach i gael y gil wobr fan hyn mewn dosbarth fel hyn yn codi calon y teulu. Odi. Mae'n safon bod yn rili uchel mae heddi, wedi gobeithio felly wedi bod digon da i ennill, ond mae'r beirniad wedi rhoi i'r fywch hynach, a mae'n ei cadw cydfrinda beth mae wedi wneud, ond na ni falch ni wedi dod yn reserfi hwnna, so ni'n hapus beth ni wedi cael. Braf gweld chi nôl mae'n cystadlu yn y sioe, Simon. Iawn, diolch yn fawr. Da iawn chi, llongyfarchiadau, boys, da iawn. Top man.
Croeso ato ni mae ganolfan gneifio Meirion, mae ar dan yma ar y llwyfan ar hyn o bryd. Mae pethau wedi cynhysu ac wedi cyflymu yn arw ers y bore cyntaf. Da ni'n edrych rwan ar cymal cynderfynol yr adraniaid. Tair o Wynbaniw, ffantastig yn y gorlan. A pwy sy'n mynd i gneifio nhw? Wel, ar un gyda Price, ar ddau Jack Mills, ar 3 Mary Lucas Ridge, ar 4 Phoebe Monk, ar 5 Iwan Pugh Thomas, a David Williams draw fanna ar stondin rhif 6. A rownd â ni ar ychydig bach ar ôl o stodiau gan Gito Price ar 1, a honna i lawr ar 5 gyda Iwan Pugh Thomas. Y ddwy ferch yn cystadlu yn fan hyn, oedden ni'n sôn amdanyn nhw mewn y fanna, a Gito Price allan ar 1, ar 2, hwnna di Jack Mills. Dyma ni fanna, un ohonyn nhw, Mary Lucas Ridge fan hyn, mae'n debyg mae hi ydi cneifiwr ifanc y flwyddyn yn Lloegr, yn dod o ardal Chymlu yn Lloegr, a weles i hi yn cneifio draw yn Molfyrn yn sioe'r tair sir ac yn ennill y fanna. Wrth i ochr hi ac yn cael chydig bach o drafod rheoli'r oen ar y stodiau hirion am a Phoebe Monk draw o Alfredton, Zeland Newydd hitha, yn postio ar ei cyfryngau chymdeithasol. Dyma hi rwan yn ddiweddar dros yr ysgwydd wythana, yn ddiweddar wedi cneifio 305 o ddefed a Ionawr unfed ar 10 ar 20 oedd ar y postiad yna. Yn atgoffa ni bod pan mae'n haf fan hyn, mae un gyda yn Zeland Newydd a fel arall rownd wrth gwrs. Dyna ni felly chydig o stodiau gen i hi yn lawr a honna ar 4 Phoebe Monk wedi dod i barchus iawn i herio'r Cymru Saeson ar holl gystadleuwyr rhyngwladol yma ar lwyfan y sioe fawr, a hyfryd ydi gweld cymaint o barch mae bobl yn rhoi i'r sioe yma yn ysu i ddod yma. Dyma lle maen nhw eisiau ennill, ac wrth gwrs dyrchafu hynna'n trwy ennill y fan hyn a symud troedd i'r adran ganolradd. Dyna'r amcan rwan ta. Pwy sydd yn gwneud i orau fan hyn ar hyn o bryd? Mae Gito Price yn gwneud reit da, ond ar stondin 1, ond Phoebe Monk draw fanna a'i thrydydd oen allan am Mary Lucas Ridge ar hyn o bryd. Rwan ta, rownd y gornel yn i ar yr ochr dalu yn fanna. Draw yn y pen draw dan Iwan efo David Williams, wylwch chi, ar y stodiau hirion, yr oen da reolaeth gyda fo, jyst yn ei ailosod hi fanna i wneud siŵr fod i'n gyfforddus, cyfle i ennill amser dod rownd y gornel yn fanna. Pen arall wedyn, fe sydd yn digwydd yn fan hyn gan Gito Price, mewn ar gyfer ei oen dwytha, mae yn ta, cyfer Corlan yn darparu hwnnw tra ar 6. Dwi'n meddwl yn siŵr, mae David Williams yn mynd i gwblhau'r dasg yma gynta. Ac yn cael chydig o gicio ar y diwedd yn colli eiliadau, fan allith yr eiliadau yna wneud y gwahaniaeth. Dwi ddim yn meddwl, o be fedra i weld o'r stodiau mae o di roed ar y diwedd, mae o di bod yn cneifio'n daclus iawn. O botwm coch cyntaf felly yn yr ornest yma i David Williams. Nesa tafod tybed pwy fydd yn gorffen. Ond un am chydig bach reol o Phoebe Monk o Zeland Newydd. Mae bechgyn a merched yn gyfartal yn yr her yma. Pencampwriaeth y Fitzhugh ar gyfer y parau beef. Brwydir rhwng 2 fryd fi hon am y 5 tro dwytha. A'r glas Prydeinig wedi mynd â hi. Llonggorchiadau i'r glas Prydeinig. Mae'n mynd at y Limousin. A'r lim sydd wedi mynd â hi. Fe am pencampwriaeth. A llynedd y glas Prydeinig atha hi. Ond cyn teyrnasiad y lims a'r blues, mi roedd na fridiau eraill yn cyrraedd y brig. Wanwyl fer, Henffordd yn plesio chi. Darle, yn mynd â hi. Symud hol sy'n rhaid da. Pa bar fydd yn plesio'r beirniad eleni? Wel, yn heilwen braf y cylch gwartheg, i ni'n edrych ymlaen fan hyn nawr at bencampwriaeth y pare, bencampwriaeth y Fitzhugh, a dwi mewn cwmni da ar gyfer hon hefyd. Megan Davies o Gwm Gwaun, sydd wyt ti? Ydw, fi'n dda iawn, diolch. Da iawn, braf dy weld i yma'n Llanelwedd. Diolch. A wedi dod yma'n hwyr bore, neu'n gynnar falle dylwn i bore di llun, ie? Ie. Le fi esti? Ar taith ysgol yn Groeg.
Siwr nath chi? O, dda, arbennig. Ac o ti ddim yn mynd i fethu mas ar y sioe, nag ot? Byth. Na, byth. A Mared Hughes wrth gwrs o Sir Fôn, o Fiches Pabo fyna. Siwr wyt ti? Da iawn, diolch chi'n iawn. Rwy'n dda iawn, ti wedi cael bore prysur, diwrnod prysur. Ti bod flat out yn dod yn dangos efo mam a dad ac yn y blaen? Yn cael sioe dda? Do, diolch. A pethau yna'n dda iawn. Ac ni'n edrych ymlaen yn dyn i ferchen nawr at y bencampwriaeth yma, y pare'r ffit Sioe, a am safon yn dyfe. Ni'n gweud wrth gwrs bob dydd yn dyn ni am safon y gwartheg, ond i ni wir yn ei weld eleni. Gymaint o wartheg yma'n cystadlu ferched yn y sioe fawr. A'r safon yn rhagorol yn dywe, Megan. Odi, rhagorol. A chi'n gweld y stoc yma. Mae fe'n top notch, chi'n modd. Mae fe'n arbennig. I gweld siwt gwmynt o stoc hefyd. I mynd rownd yr rhain gwartheg. I ni'n cael wythnos braf iawn o ran y tywydd, yn dyn ni. A'r tywydd wedi bod yn boeth ers mis. Wyt ti falle Mared a Megan hefyd wrth gwrs, ond wyt ti Mared, mae ydych chi lot o wartheg yma. Wyt ti'n gwybod pa mor anodd yw wedi bod ydych chi i gael y gwartheg yma i edrych ar ei gorau nawr cyn y sioe, achos mae jyst wedi bod mor boeth. Felly mae'n glod i'r arddangoswyr yma i bod nhw'n edrych gystal. Ynddi, mae'n ofnadwy anodd jyst cadw nhw yn And the competition is for breed pairs. Ie, mae wedi bod yn eithriadol i gadw nhw i edrych yn ffres yn dyfed, ti'n bod, ac i gadw nhw i edrych ar ei gorau. Dim ar chwarae bach, mae'n mynd ati i wneud yna, fe. Wrth i ni edrych ar y beirniad sydd gyda ni nawr yn y bencampwriaeth yma. Mae'n ddiwrnod poeth i fe hefyd i fod allan yn y canol, ond yn gwneud gwaith arbennig o dda o chwarae teg. Mae'n cael chwysad yn y canol sy'n dwywaith amdani. Sef Jeffrey Rogers o Gledd Iwerddon, o ffarm Hill East. Ac mewn cystadleuaeth fel hyn, am be fydda nhw'n chwilio nawr te Mared yn bencampwriaeth y ffit Sioe nawr y pare? Dych chi eisiau'r ddau par i fod yn matcho efo'i gilydd a neu'n siŵr bod nhw'n debyg efo yr un ti'n gallu cael dwisio dau un math o bwar, ti'n eisiau tarw sy'n bwar dros yr eithaf neu buwch neu dy bynnag. Ond mae'n rili pwysig bod nhw'n matcho a bod nhw'n cerdded efo'i gilydd bod nhw'n dod. Felly mae yna un tarw ac un buwch gyda ni wrth gwrs yn does nawr yn y bencampwriaeth yma. Un gwryw, un benywaidd, mae gan yn dyferth i ni weld y gwartheg dion yn hyn nawr. Clamp o darw gan Sarah Leighton. Ac i ni'n gweld wedyn Jessica fyna wedyn yn dyfer rhif 3-3 ar fuwch o fferm Dole Gwyn. Tarw yna jyst mor gryf ddwn, dwi'n mae'n anodd i gael rhywbeth sydd yn matcho'r tarw yna, dwi'n beth ti'n meddwl? O, mae fe'n galed iawn i cael par sy'n sefyll allan gyda safon arbennig hefyd. A chi'n gweld, hefyd to eto, mae'r safon yn arbennig. Mae'n rhagorol. Mae'r tarw'n jyst mor gryf, yn dwi? Mor gryf. A confirmation yn bwysig iawn mewn tarwod. I cael y genetics cywir i pasio mlaen y genedlaeth nesaf. O'n i'n sefyll ar bwysau'n gynharach, ar asgwr na'r trod sydd gan y tarw yma. Mae e mor bwerus hefyd, ond ar y teg, maen nhw'n edrych yn wych ar gwartheg dion Cymreig gyda llaw, yn nhw ath ar gil wobr yma llynedd yn sioe 2025. Allan nhw'n neud i eleni? Chi'n meddwl allan nhw fynd un yn well a mynd â hi? Mared? Dwi'n meddwl. Mae tarwn efo gormod o pŵar i gymharu ar heffar. Mae'r tarwn jyst mor fawr a pwerig. Mae'n anodd cael heffar neu fuwch sy'n mynd i matcho fo. Ti'n cytuno, Megan? Ydw, fi'n cytuno, achos yn par chi eisiau doi sy'n sefyll mas ond hefyd yr un peth. Ti sy'n weddol gyfartal, weddol gytbwys yn does? Ie. Rhenffordd mae'r tarw yma, mae hwn wedi dal yn llygadu, oedd eto'n darw mor gryf, ond mae yna fuwch. Oedd y fuwch smart iawn gyda nhw hefyd ar eu pwys nhw. Stephen O'Kane yn arwen y tarw yma nawr, cyd i fyw wrth gwrs. Fe sy'n bia'r tarw yma, oedd e yn y brif bencampwriaeth ddoi. Eto, jyst yn anferth o darw, yn dwi. Ond mae'r fuwch yn sefyll i thir fyna, ni'n gweld yn dyn ni, mae'n dal i thir yn ei erbyn, yn dwi? Mae'n gadar. Wy'n lwco'r hyn? Mae'n neis. A wedyn ni'n gweld y gwartheg Charolais. Maen nhw'n mynd i fod yn cerdded fyny nawr yn y man. A drychwch ar rhain. Drychwch ar y pŵer. Ac i'ch atgoffa chi gyd yr fuwch neu'r heffer sydd gyda ni fan hyn nawr.
Dyma pencampwraig y Sioe Fawr. Hon enillodd y bencampwriaeth yma yn Llanelwedd ddoe, sef Lara Hill Violet gan yr Olfords a tarw Thor Atkinson sydd gyda hi fyna nawr. Ond hi yw seren y Sioe eleni. Be newch chi'r par yma ferched, Megan? O, maen nhw'n par outstanding. Ma nhw. Maen nhw ddoi yn y môr grif a coesau cadarn. Mae eisiau 4 cwrs sy'n sefyll i tir. A mae'r doi par na yn dwlu ar y tarw na hefyd. Dwi yn dwlu ar y tarw na. Beautiful. Ond mae'n heffer. Wel, mae'n berffeth yn dwi. Be ti'n meddwl, Mared? Mae'n just pethau anhygoel. Mae'n efo bob dim sy'ch chdi isio mewn pethau i gallu mynd ymlaen a bridio a gallu. Mae'n really nice. A mae'r tarw'n mynd efo'n lyflu fyd. Maen nhw just yn siwtio i gilydd rhyw ffordd yn un o'r par yma. Maen nhw'n gyfartal, mae'r pŵer yna, yr hyd. Na, war y teg. Mi fydd na waith meddi rhain, ond gewn ni weld siwr eithi wrth gwrs. Mae yna lot o ffordd i fynd wrth gwrs. Mae'r brydiau i gyd yma, mae'r blons yma, a'r limbs, a'r cementals, y glas, yr angus, yr hirgorn, y burgorn, y gwyn Prydeinig, y salers, a'r ucheldir a hefyd y red pol. Felly braf iawn i'w gweld y cylch yma yn llawn ac o gwmpas y cylch yn orlawn. Dewch nôl ato ni yn y man.
Ie, mae'n dipyn o lygfan, dwi. 40 o fridiau biff o'n blaenau ni fan hyn yn y cylch gwartheg. Pencampwriaeth y Pare, pencampwriaeth ffit Sioe. Megan Davies o Gwm Gwaun gyda fi yn gwmni a hefyd Mared Hughes o Sir Fôn. Wrth i ni weld y beirniad Jeffrey Rogers. Wedi cael nhw i'w llinell ac yn galw nawr bridiau ymlaen i'r rhestr fer gyntaf. Mae wedi galw'r gwartheg Dion ymlaen. Mae'r Charles ymlaen. Pwy sy'n ymlaen wedyn, ferched? Pwy sy'n dan i fan hyn, Megan? Y blond ymlaen? Ie, blond i'r un. O'r teg. Ble mae'n mynd nesaf? Y limbs, Mared? Ti wrth y fodd? O, no. Dyna sydd gyda chi wrth gwrs adre fwy adre. Y limbs a'r glas sydd â chi adre. Mae'r Simmentals a mae'r Angus ymlaen. A'r glas Prydeinig. The Angus. And also... Dyna'r felly'r saith sydd wedi cael ei tynnu ymlaen i'r rhestr fer gyntaf. A dwi'n cytuno. So those are the 8 that have been shortlisted by our judge. Gweld hefyd mae'r Birgor, mae yna 8. Cwma nhw wedi cyrraedd pen y llinell yn co. Felly 8 mlaen i'r rhestr fer. A dim syndod ferched, beth ych chi'n meddwl o'r 8 wedi cael ei tynnu mlaen, Megan? O, digon teg, byddwn ni wedi gwneud yr un peth fi'n credu ni. A mae'r safon nhw i gyd, a'r confirmation nhw i gyd yn sefyll mas o'r gymaint. Arbennig. Mae'n llygad i mynd at y Charles, mae hyd. Mae nhw'n jyst yn sefyll ar. Y par y blonds fyna ni'n gweld yn y canol hefyd, yn rai arbennig. Mared, wyt ti'n gytun gyda'r 8 cyntaf yma? Yn dy tad, am nhw'n just pres o anifin yn anhygoel. Dwi'n meddwl mae'r Angus's yn really, really nice. Mae nhw'n just y ddau matcho efo'i gilydd. A Charles. Se chi'n cael y cyfle i fod yn y cylch na heddi nawr, yn gwylio ac yn gweld y gwartheg yma, pwy rai fyddech chi'n rhoi mlaen nawr te i gael y garden goch nas? Na rai, wyt ti wedi ffansio Mared fan hyn? Dwi'n licio'r Aberdeen Anguses. Mae nhw'n ddau glam pan i fel. Ni'n gweld y tarw fyna'n cael ei dynnu nôl mewn. Mae yna bwer dychryn yn perthyn i rhain, yn does? Yr Olfords yn berchen ar y ddau. A fel o'n i'n sôn y gynharach hefyd, maen nhw'n berchen ar yr heffer enillodd pencampwriaeth y biff unigol ddoi. Mae hi yma gyda'r Charlie. Am rai fi, o'n i ti nawr, Megan, se ti'n cael dewis? Ie. Ble fydde ti'n mynd? Bydden ni yn mynd am y Aberdeens neu y Charles fi'n credu ni. Maen nhw'n, wel, y 2 par sy'n sefyll mas o fwyaf i fide o'r bod yr un peth hefyd, ond wedyn cael y stael a'r ability fel, chi'n modd, just confirmation ragorol gyda'r 4 yna. Os, na, fi'n cytuno. Wel, edrychwn ni mlaen i weld le mae'r garden goch yn mynd yn y bencampwriaeth hon. Tipyn o ffordd i fynd, mae rhywun yn tybio. Pidwch mynd yn bell. Yn adran y Merlod Mynydd Cymreig, Sarah Heimer y beiriad o Llanelwedd, sydd wrthi yn bendroni yn fan hyn, pencampwriaeth y stoc ifanc. Ie, mae'r tensiwn yn codi. Mae modd i'r enillwyr arau hynny oedd yn ail yn ei dosbarth i gysadlu am y wobr yma, sef gwobr George Webley am bencampwr y stoc ifanc yn yr adran A, sef y Merlod Mynydd Cymreig. Felly mae yna 7 ger bron y beirniad. Mrs Sarah Heimer, brydfa Cwm Hir. Felly mae'n cerdded i lawr y llinell. Sarah yn ffermio greu gŵr ger Llanelwedd, fferm Prynhawn Tylwch. Ac wrth gwrs yn merch i ddiweddar Mary Edwards brydfa Casgob, ac wedi cyfrestru ceffylau yn enw Casgob hefyd yn y gorffennol. Felly Matthew Howells gyda Rupera Charisma. Rebol Islin wedyn. Matholwch, Islin Matholwch.
Pwy sydd yn mynd â hi, Owen? Wyt ti'n un sydd yn dilyn yr adran A? Mae'n anodd dweud yn dwi. Mae wedi bod yn gyswllt iawn o ran ei theipi. Ond, ie, mae'n anodd gweud gyda Sarah, dwi'n meddwl. Mae gyda meddwl ei hunan yn fi wedi mynd am rhywbeth mae hi'n hoffi yn ddios. Mae'n edrych dipyn ar y rhai ar y brig. Ond, wrth gwrs, maen nhw mewn unrhyw trefn ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl falle'r... Yr ebolis tair blwydd oed falle. O, Glanfyrnwy sydd â hi. Fydd na ganu yn Mont Robert heno. Felly'r ebolis Glanfyrnwy sydd yn mynd â hi. Glanfyrnwy Prynhawn Mawrth. Wedyn yr ebol Islyn, dwi'n meddwl, sydd yn mynd ar gil pencampwriaeth. Wel, dyna ni, wrth gwrs, Fyne David Oliver ac Owen Rhys-Griffiths sydd wedi bod yn dilyn y pencampwriaeth yma, a Glanfyrnwy Prynhawn Mawrth. Yr medal air yn mynd nôl i Sir Drefaldwyn. Mae Arwyn yn un emosiynol iawn, Arwyn, ac dwi'n siŵr mi fydd ni ddagre rhywle fan hyn yn yr eisteddle. Ond braf i gweld Arwyn yn magu'r copiau Cymreig ar adran ec wyt ti'n sôn. Braf i gweld yn cael tipyn o lwyddiant gyda'r adran na yn ogystal. Ond John Bennett sydd yn dangos ar ran Arwyn. And we're swiftly over to the splash on Tipomis, section A's. We have a result here also. Glanfyrnwy Prynhawn Mawrth. Mae'n cael ei arddangos gen John Bennett sydd yn mynd ar fedal air pencampwriaeth y stoc ifenc yma yn adran y merlod mynydd Cymreig yn y sioe frenhinol. A'r perchenog Arwyn Jones y fferm Pont Robert. Mi'n siŵr fydd o'n falch iawn ac yn dathlu rhywle fan hyn yn yr eisteddle. Pencampwr y stoc ifanc yn adran y merlod mynydd Cymreig. Glanfyrnwy Prynhawn Mawrth a berchnogaeth Arwyn Jones y fferm. Wel, Arwyn Jones, neu Arwyn y fferm, fel i ni'n eich nabod chi. Chi wedi dod i sioe frenhinol Cymru a chi'n gadael gyda nid yn unig cyntaf, ond pencampwriaeth yr adran ifanc yn yr adran A. Dipyn o sioc. Na'r peth cyntaf, chi wedi gweithio fi, tipyn o sioc hynna. Be mae'n golygu i chi i gael yr hwn? Wedi bod yn dangos yma ers 1974. Cobi am syni, wedi dangos ambell i section E yma, ond dyma'r cyntaf, dwi wedi cael cyntaf efo bola section E. Ac yn ddiolchgar iawn i John Bennett yma. Maen nhw'n deulu bendigedig, maen nhw wedi gweithio'n galed iawn efo nhw. Now, John, what does it feel like to run round? Now, you did go for an extra lap of honour. You went all the way to the end of the grandstand. Oh, it just feels amazing to win it. It's unbelievable. I'm more thrilled for our win than anything else. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi a mwynhewch yr eiliad. Diolch yn fawr iawn. Wel, i ni lawr i bedwar. Y pencampwriaeth y pare'r ffit Sioe. A dyma'r pedwar sydd gyda ni'r Charolais, Cimental, Limousin, Angus. Ond, ble mae'r garden goch yn mynd? Megan Davies o Gwm Gwaun a Mared Hughes o Sir Fôn gyda fi'n gwmni. Be ti'n weid, Megan? Ti'n stico at yr Angus a'r Charolais? Fi'n credu bydda fe'n stico gyda'r Angus a'r Welsh Charolais. Mae fe'n clas galed iawn. No, mae Jeffrey Rogers o Ogledd Iwerddon wedi gwneud gwaith gwych rhywun. A mae rai fi wedi, mae'r cementals wedi dal fy llygad i hefyd, fel mae'r limbs Mared. Mae nhw jyst y pwer sydd yn y pedwar ola yma nawr. Mae nhw jyst yn arbennig yn dyn nhw. Yndi, safon uchel gan bob un o'n nhw. Fi'n cytuno efo bob efo'r pedwar sydd wedi cael ei tynnu ymlaen. Mae'r tarw efo'r limbs yn bach rhywol i fynd efo'r heffar. Mae'r heffar yn lyflu o heffar, a mae'n sefyll allan. Ti dal yn stico da'r Angus? Mae'r Anguses yn mynd o. Ie, wedyn i'r Anguses fed, mae'n stico mas. A ia, mae Charolais, jyst i gael bod yn wahanol. Ond e lle fe'n unrhyw ffordd, achos dwi ddim fyny ni y beirniad sy'n gywir heddi. Ac yn y man, mi fydd e'n gafel yn y meicroffon, dyna fe. Mi fydd e'n mynd at y meic yn y man, a mi fyddwn ni'n tawelu wedi ni glywed i sylwadau fe. Siŵr bod e wedi mwynhau'r profiad yn arw.
ei brofiad Ac am dywydd. ac am y gwartheg mae di weld yma heddiw. Mae yna rhywbeth am y Charlie pan mae'r hael fel hyn yn twynnu ar eu cefnau nhw pan maen nhw'n sheino fel hyn. Mae e jyst yn olygfa arbennig. So there we are. A'r arddangoswyr yma yn heiddi medal am y ffordd maen nhw wedi gofalu am y dar, ffordd maen nhw'n yn cadw nhw'n ddiddig fan hyn nawr, yr arddangoswyr. Mae'n rhyfeddol yn dweud maen nhw jyst yn cadw nhw cadw nhw mor dawel. A dyma'r beirniad. Quality of stock throughout all the exhibitors, they deserve a round of applause, please. It is getting very warm out here, so I'll not draw this out too long. But it has been a real pleasure for me to judge this, and once again, thank you very much. Mae'n dwym iawn, felly dwi ddim yn mynd i aros yn hir iawn cyn mynd ati i ddewis yr enillwyr a hefyd yr is-bencampwyr y bencampwriaeth y ffitsyw. Ble mae e'n mynd, bobl? Mae e'n mynd at y cementals. Mae'n cerdded lawr am y limbs. Mae'n edrych nôl ymlaen. O, fi'n credu bod chi'n iawn, ferched. Yw e'n mynd am yr angus. Mae'n edrych unwaith eto. O, di ma fe! Chi'n deall eich stwff, ferched? Yr Alfords wedi mynd â hi. Wel, arbennig. Gwbl heiddiannol, ond nhw sefyll mas. Hefyd yn dyn nhw. A ble mae'r gil wobr yn mynd? Y Charolais wedi mynd â hi. Wel, o'n i ddim yn bell o hynny, chwaith. Efallai bod i'n mynd rhywle, gallai. Am safon, arbennig, ac i ni'n edrych ymlaen o'r ferched at y tîm o 5, a chi'n mynd i aros gyda fi ar gyfer hwnnw? Chi'n edrych ymlaen? Ie, maslaw. Ni'n mynd i gael gledd yn dyn ni. Diolch o galon i chi am y tro. Yn rhan ddeheuol y prif gylch, yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob, sydd dan ein sylw, ac mae Nicola Jones, Brydfa Fronarth a Blaen Gwen, wrth i'n berniadu pencampwriaeth y stoc ifanc, ac rydw i, David Oliver, ac Owen Rhys-Griffiths yn gwylio'r cyfan. Ie, mae yna dipyn o gysadlu wedi bod yn yr adran ec y bore yma, ond dyma ben llanw'r adran ec am y dydd, felly pencampwriaeth y stoc ifanc. Yr enillwyr i gyd yn ôl o bob un dosbarth, ac dyn ni'n gweld, mae'r penderfynu wedi cael ei wneud. Yn wir. David Newsom, Copperthorne, Glitz and Glamour sydd yn mynd â hi. Wrth gwrs hon wedi ennill llynedd y dosbarth i'r ebol i blwydd. A'r tro cyntaf i David Newsom cystadlu yn y sioe Bryn Hynno, wel am flwyddyn iddo fo llynedd ac ymwell fyth eleni. Ie, David yn gymharol newydd i'r bryd, yn dweud, ddim wedi bod yn magu, ddim wedi bod yn cadw cyfylau dynod am flynyddau hir iawn, felly wedi cael llwyddiant yn gynnar iawn. So the Ymunwch Championship in the section their passion is not only to display the smash of the birds, but it will take vote of vital understanding of the chorale. Llongyfychedd mawr i David Newsom gyda'r ebolus 2 blwydd oed. Copperthorne, Glitz and Glamour sydd yn mynd ar pencampwriaeth y stoc ifanc yn adran y Merlod Cymreig Teip Cob.
da ni yng nghanol gornest yr agored pob gwlad yn y gwellteidia masnachol ar hyn o bryd ar stondin 1 Clive Hamer o Gwmelan, Maureen Cade o Ffrainc ar 2, Prynhawn Evans o Geredigion o Dal y Bont ar 3, Andrew Mudge 6 ar 4, Elfed Jackson o'r Gogledd ar 5, a draw yn y pen draw o Ffarm Cwncloch mae y Gareth Owen. Dyna'r line-up i chi? Ie, Gareth Owen, di o'n mug chwaith fyny hynna ar stand pech. A'r boes na di bod yn brysur roi hwnnw'n hynny cystadleuaeth gwych fyny Tiabed Gelert. Cneifio Gelert. A mae hwnna wedi datblygu dros y blynyddoedd. A mae rhaid rhoi parch a diolch iddyn nhw am gynnal y gystadleuaeth yna. Achos yn rhan o hwnna, mae gen nhw feithrinfa i gneifwyr gwella newydd a dweud y gwir. Bobl ifanc sydd isio dysgu. Cystadlu felly. Ie, ti'n llygad y lef yna. Mae ddew, Prynhawn Evans, mae'n bachgen ifanc, mae'n wych ar machine ar y peiriant hefyd, ond mae gan chi wedi dysgu a troi lew i'r gwella, mae'n dda weld o fan yna, cael gwaed newydd yn dod fyny. A jyst i sôn, dydw i ddim yn hollol siŵr ai 5 neu 6 sydd o ddefed yn y gorlan, ond os oes yna dim ond 5 yna, yna mae yna 5 ar draws y bwrdd allan gan Prynhawn Evans, Ceredigion, Andrew Mudge, Lloegr ac Elfed Jackson o Eryri. Hefyd, Clive Hamer wrth gwrs, draw yn y pen y mar stondin rhif 1 ynta a'i bimed allan ac yn mynd ar ystodiau hirion ar rwan ar hyn o bryd. Rwy'n agos iawn fan hyn, Andrew Mudge ac Elfed Jackson yn dod lawr yr ochr o'na. Dwi'n meddwl bod Elfed jyst a ddiw damed ar ei flaen o. Yn dod rownd y fflanc na, jyst ail osod ei chydig i Stein Llonydd. Ydy, mae o di newid ger rwan yn dydi, felly gawn ni weld rwan eithaf am y botwm coch, neu oes na, mae'n ein arall yn y gorlan, felly 6 o ddefed ydy. Oedd dim ond rhaid sbio ar y cymar corlan, hwnnw a'i ben dros y drws, sbiwch ar ei gyntaf fewn. Dyma fo, Ale Jackson. Elfed Jackson fydd y cyntaf fewn am y ddad ola. A Andrew Mudge ddim yn un bell ar ei olo. Na, chdi wir pa wella, ydy o'n dewis gwella gwahanol rwan, tybed? Ni'n ddigon manwl i sylwi o gyda fo wella ffres ar gyfer yr edwytha yma. Os biwch ar Elfed Jackson rwan, mae'n newid ger sylweddol wedi bod, a fydd o'n mynd dan y tansail na rwan, ychydig o drawiadau o dan y gwmffon i wneud siw bod o'n gallu gorffen yn daclus ar yr ail ochr na wedyn yr ochr gyflog nes ymlaen. Fydd o'n cymryd mwy na rhyw 2 funud rwan a fydd o rownd i'r ochr arall na i chi. Da ni ar 14 o funudau ar un o bryd mae wedi cymryd iddyn nhw gneifio y 5 a hanner o ddefed na fel mae ar hyn o bryd. Amser gwych yn Andrew Mudge yn y modist wedi cael bech o flaen ar Elfed yn cwmpo lawr fewn i'r ysgwydd gyntaf na. Elfed fel mynd ddim yn bell ar ei olo. Ydy, a mae'n ddiddorol iawn i weld y cneifio gwella yma yn yr un dull a cneifio peiriant yma hyn wrth gwrs ynde. Os a ddim gwahaniaeth a mae'r bechgyn yma, mae rhaid cofio bod y bechgyn yma hefyd yn gneifwyr o fri efo peiriannau ac yn gwneud llawer iawn dros y flwyddyn yn llunde. Ond yr hyn sy'n mynd â'i bryd nhw o ran cystadlu ydy'r gwelleifiau. Ie, ti'n iawn yna. Mudge fan hyn, just ar fin troi'r gornel, chydig bach mwy o stodiau hirion gen o fo. Lle mae Jackson arni, mae Jackson ar ei holi, dwi'n meddwl o chydig bach yn dydi Will. A Gareth Owen allan yn y cyfamser efo 5 chweched, dwi'n siŵr. Ie, mae Elfed wedi dwy'n y blaen nôl. Ha, mae wedi troi hitio'r ysgwyddol yna. A ffwr a fo. Cwbl o clips rownd fyna wan. Ydy, mae nhw drawiad am drawiad o'n yn dydyn. Lle mae'r lleill, lle mae Clive Hamer ar Iwan mae Clive a'i chweched allan o lwchi. Felly Clive wedi dechrau'n gyflym ac wedi eich pylu rhyw chydig bach wrth fynd ymlaen. A dyna dewis maen nhw wedi wneud, mae'n debyg o ran ansawdd y defed, o ran yr her sydd i weld yn y gorlan. Felly mae rhwng Elfed Jackson ac Andrew Mudge, pwy sy'n mynd i orffen yn gyntaf. Ie, wir mynd o agos. Elfed Jackson, cwbl o trawiad rownd y gymffon yna. Ond Andrew Mudge, mae'n gwybod ffordd i fynd, mae'n gwybod be mae'n gorfod wneud i cael y results mae'n eisiau, yn dyma fo. Chydig o drawiad ar ôl y gymffon. Andrew Mudge. Andrew Mudge o ryw eiliad o Elfed Jackson. Doedd dim rhaid bod yma i fwynhau'r sioe. Ymunwch yn yr hwyl dwi'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ar Facebook ac X, chwiliwch am y sioe i wylio clipiau o'r holl arlwy y cystadlu a'r crwydro.
Ewch i Instagram a TikTok S4C am gipolwg tu ôl i'r llenni o'r sport a'r sbri ar faes y sioe. Ac am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C, ewch i s4c.cymru. Pencampwriaeth y stoc ifanc yn adran y copiau Cymreig. Simon Bigley y beiriad gyda'r het. Ac dyn ni wrth gwrs yma yn ffodus iawn yn cael gweld o'r sedd gorau yn yr eisteddle. David Oliver ac Owen Rhys-Griffiths. Ie. Y beirniad Mr Simon Bigley o Frydfa Llanarth. Dwi'n meddwl yna benderfyniad wedi wneud. Mae yn trafod gyda Aled James, y steward. Aled yn wreiddiol o Lanarth, yn Norllewin Cymru, heb bod ymhell o lle ddechreuodd y Brydfa Llanarth, ac yn gyfarwydd iawn â thad Simon, y diweddar Len Bigley. Sgwn i lle mae yn mynd â hi. Declan, dwi'n meddwl. Ie, Aberlogyn Riba, dy merchnogaeth Byron Preston, sydd yn mynd ar pencampwriaeth. Ie'r bencampwriaeth yn mynd nôl i Sir Gar, Byron Preston. Declan yn arddangos wedyn, y tad Giler Luke ar fam Aberlogyn Golden Pearl. Mae'r Gio Wobr yn mynd i'r eboles blwydd. Owen. Ie, Cwmenfus Gwenan, dwi'n meddwl. Chloe Deakins, Llan Morlais Sylvester ar fam Cwmenfus Prynhawn. All winning the Upstock Championship at the Royal Welsh Show. So remember, tomorrow we'll be starting at 8 o'clock again. Diwrnod arbennig iawn i Byron Preston ac Declan Davies. In the Welsh Cocktail Pony. A chwarae teg, oedd y ffili yma'n smart iawn i dosbarth hefyd yn sefyll allan. Ydy, mae hynny'n wir. A diwrnod yr ebolesi wi heddi ar draws y cylchoedd yn dyfe gyda'r adran A, yr adran ec a'r copiau Cymreig. Felly'r diwrnod y rai benywedd i wi. Consider coming to see our main show, which we're going to be doing in the hall. It's incredibly close there. So this is just a little bit of a... Llawn gyfecheru mawr i Byron Preston o'r gwyr yn ennill pencampwriaeth y stoc ifanc yn adran y copiau Cymreig gyda'r eboles 2 flwydd oed, Aberlogyn Riba. Dwi'n ôl yng nghanol y blodau, a mae yna arddangosfeydd a lliwiau yn bob man yma. A'r gystadleuaeth yma di'r eye-catcher. A sôn am eye-catcher, dychwch, dwi wedi ffindio eye-catcher arall. Llunos twig, dych chi werth eich gweld yn eich pinc? Diolch. Rhaid i fi ddweud. Diolch yn fawr. A dwi'n siŵr bod chi'n hapus iawn, mae gennych chi bethau gwerth i gweld yma. Diolch, mae fe. Chi nath hwn? Ie. Mae hwn yn special. Odi, mae'r glas yn special yn dyfe, yn wahanol. Ie, wel, llygad dynwr ydy'r gystadleuaeth, a be gathoch chi i feddwl am y syniad yma te? Wel, o'n i wedi prynu hwn cyn amser Covid. Chi'n ffili cael gafel yn dyn nhw nawr. Be'r gwydyr rwan? Y gwydyr. O, reit. So, benderfynnes i defnyddio fe, a wedoi ddarall i gael dy fi. So, o'n i moyn rhywbeth sydd yn byw, does dim oasis yn rei nawr. So, mae da fi'r glas myna. O, reit, oce. Pebbles bach, a wedyn rhoi dy blodau mewn. A dŵr, mae dŵr yn dy fe. Wel, ai. O'n i am rhywbeth... ffram hefyd? Mab nath y ffram. Dwi'n edrych o weldings. Dwi'n gwybod fwy am weldings a dwi'n gwybod am flodau. O'n i mlaen achos mae gennych chi bethau. Sawl cystadleuaeth ydych chi wedi bod arni? 4 i gyd. 4 i gyd. Ac ys faint ydych chi wedi bod yn cystadlu te? O, siwr o fod 15 mlynedd. Ydych chi? Oeddech chi'n ifanc iawn yn cychwyn te? Reit te, llunos twig. Mae hwn, llun ac hwn. Be di hanes hwn te? Be oedd y cystadleuaeth? Space, y gofod. O, reit. Llanast, llwyr llunos, dwi'n galw hwn. Llanast, llwyr llunos. Achos dim fel awodd e fod. Be oedd o'i fod? O'n i'n neud e siap ys. O, reit. A oedd ti'n galw hwn, pallu plygu. So fe cadw o'n i fe'n syth wedyn. Llyfiau sy insulation bod tu fewn. Right. Allan mi fel a dwi'n gweld y gofod, ydw fe. Dych chi wedi bod yn y gofod?
Do, sawl gwaith. Do? O'n i'n mi ofyn am hynny. Ond mae'n dweud, llanas neu beidio, mae'n very highly commended, yn dyddio? Odi, cyferbyn a bod yn bedwerydd wedyn. A mae fe'n rhoi compliment gyfiwch, ond bydde eisiau un arall lawr fyna. Ie, wel, na fo, mae o'n dal yn glod i chi. A mae yna un peth yn un, a chi eisiau ddangos eto, dwi eisiau gweld hwn gyda chi. Dewch i ni gael gweld. Be di'r gystadleuaeth yma wedyn te? Beth o'n nhw'n galw fe, montage, o'n i heb wneud un eriod o'r blaen, fe fo wannol lefle, so fe lefel fyna, a fe lefel fan hyn, ynddo fe, a fan nhw fod linco. Ond dwi ddim cweit yn iawn. Dych chi'n tan werthu chi'n dan, nhw'n adwyd yna? Dydych chi? Mae eisiau chi gymryd fwy o glod yn eich bethau? Dwi'n gweud y gwir. A wedyn, oedd e'n Beatrix Potter, so fe nes i bwni Peter a bit na bwni. Wela i. Allan o be mewn awr yn te? Gwlan, needle felting, maen nhw'n galw fe. Diaw. A oedd e'n hanner awr wedi 20 arna yn benni fe noswaith cyn y siow. A sy'n pen ôl na cwt ag e. Bydwch gweith neb. Dim ond y pen sy'n bwysig ydy. Sy'n eisiau edrych ar ei ben ôl o. Bydd o'n iawn. O, swn i'n dweud bod chi wedi cael sioe werth chwael yn barod. Wel, wedi yn treio, na'r beth. Mae dyn yn ymlacio wrth wneud blodau. Swn i'n dweud bod chi'n cael hwyl yn adwy anni, a welwn ni chi mae'r blwyddyn nesaf, to dwi'n siŵr. Sbiw ag ach, ie. A fydd yna gardiau bob man eto. Diolch yn fawr. Diolch i chi. A neis cyfarfod â chi. Diolch i chi. Dwi'n di chwilio am flodyn fel un chi. Pencampwriaeth y tîm o 5 i'r gwartheg beef. 5 o gewri gorau pob bryd. Y bridiau masnachol fi'n rheoli hon. Di mynd am y lim! Y gwartheg coch wedi mynd â hi. Mae'r Charolais wedi mynd â hi. Glas Brydeinig wedi mynd â hi. Y sioe 2019. Ond daeth tro mawr ar fyd yn ddiweddar, hen fryd y Burgorn yn ennill y 2 dro dwytha. A mae e'n mynd am y Burgorn! Na chi gamp, eleni eto. Coron drifflig i'r bridiau traddodiadol eleni tybed? Gawn ni weld. Wel, dyma ni bobl wedi cyrraedd eich chafbwynt y sioe i fi bob blwyddyn. Pencampwriaeth y tîm o 5. A dwi mewn cwmni da ar gyfer hon, mae hynny'n wir i chi. Wel, Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch. Croeso cynnes ato ni tro cyntaf i ti ddod ato ni heddi nawr yn y pwynt sylwebu. Ni'n edrych ymlaen yn arw ato hon, boi. Ynddi, wel ti'n dweud mae'n un o wasuron y sioe yn ydi. Y grŵp o 5 yn ydi. Dwi'n meddwl bod 16 oes o dime. 16 o dime o fridiau sydd yn rhyfeddol ar olygfa mae'n codi. Wel, y codi'r blew ar gwallt ar cefn yn gwarni bob tro, yn diwedd. Bob tro, yndi. Ac hefyd yn gwmni gyda ni, mae Megan Davies. O Gwm Gwaun, a Megan, diolch i ti am aros gyda ni hefyd. Dim problem. Gyda ni ar gyfer y ffid sew wrth gwrs. Dwi'n gwybod bod tithau hefyd, fe ni'n sgwrsio tithau hefyd fel ni yn edrych ymlaen at hon fyd yn dwi ti. O, ydw, edrych mat draw. Sonia, chydig bach ti dir am y bridiau sydd gyda ti gatre wrth gwrs wyt ti wedi bod yn beiriadu yn y sioe o'r blaen, yn nosbarthiadau'r masnachol ac yn y blaen yn cystadlu eleni. Sonia, chydig bach am yr hyn sydd gyda ti adref yn ar y ffarm. Do, yn y ti fan do, ges i fraint o'r ydeg a beirniadu'r adran y bith masnachol. Oedd yn uchelgais. Di bod yma ers hogyn ifanc a meddwl dywys i cael cystadlu. Ond byth yn meddwl sy'n ni'n cael dod yma i feirniadu, so oedd hynny'n uchelgais i mi ac i'r teulu fel tai. Fraint anhygoel, yn fraint enfawr i chi. Oe. A Megan, chithau nôl yn Cwm Gwaun fyna, yn cadw gwartheg hefyd, wrth gwrs, beth da chi? Wel, mae commercials yn ni. So mae 5 da ni lam a lenni de, a ni wedi cael bach o llwyddiant ydyn, ond y glas, y limbs dyna stach chi. A rhaid beth a tithau wedyn, y limbs yn fe'n magu ambell i darw a yn croesi hefyd gyda'r glas ac yn y blaen i gael y bith masnachol yma. Chydig o limbs pyr, chydig o rei glas 3/4. Ti'n bod pesgi a dyn os beth i gonda i fridio, wel, ti'n bod gwerthu teirw fel tai. A nôl te, at y tîm o 5. Dyna nhw'r gwartheg Dion Cymreig. Tipyn o dîm a'r gŵr yn gyfrifol ac yn cael y fraint enfawr o feirniadu yma yn y sioe eleni. Esmor Evans, Machi Fachan yn
Filfeddig, yr amaethwr o fri yn cadw gwartheg pedigree, Charolais, Limousin. Mae hwn yn ddyn sydd yn deall I stwff, mae hynny yn sicr I chi. Ac yn wncwl I tithau hefyd, Tudur, yn dweud? Yndi, na chi, yndi, na ti fan, yndi. Sdim eisiau cwestiynu arbenigedd y gŵr bonheddig yma, nag oes? Na, dim o gwbl, dim o gwbl. Mae wedi anghofio mwy na mae'r rhan fwy ohono ni'n wybod, yn dweud? Do, igon gwir ti fan, igon gwir. Dyna ni. Wedi beirniadu mor blaen, wedi beirniadu dros y byd a gweud y gwir yn do. Wedi bod yn Brasil a... Wel, dros y byd yn dweud. Yndi, Lloegr, Scotland, fel ti'n dweud, bod yn y Brasil. Yn Ffrainc, yn Sbaen. Ac am be fydd e'n chwilio nawr te? Tudur, ti'n abod yn well na neb, wedi bod yn gweithio da geflynyddoedd yn ôl hefyd, wrth gwrs. O wastad isio pŵar, digon o seis. Pŵar, Cywirder. dyna'r gairiau, pŵar mae eisiau. Pŵar, ia. A digon o seis, felly, chywod, ond swn I ddeud, a dyna fydd o'n mynd ar ôl, fatha, digon o pŵar, digon o seis, a cerdded, ti'n bo, ia. Ti'n cytuno mai dyna sydd angen mewn pencampwriaeth fel hyn, te, Megan? Ydw, fi yn. A ti'n mo, mae'r safon ma mor dda. Mae fe'n galed I cael da sy'n debyg I gilydd fyd. Ond mae y competitors ma wedi llwyddo yn llwyddiannus iawn o gael stoc anhygoel I fel compito erbyn I gilydd fan hyn. Mae fe'n anhygoel. Os o ran y pencampwriaeth yma, mae eisiau tarw da yn y marn I I gychwyn pethau. Tarw, swmp o darw a wedyn gobeithio buwch sydd yn matcho'r tarw a wedyn. Lle di fynd o fyny'n gallu di Tudur? Gydre, ti'n bod, wrach bod rhai beirniad yn wrach yn mynd I feirniadu'n wahanol, ond swn I ddeud heddiw fydd o wrach eisiau tarw wrach sydd just yn dominyddu wedyn buwch a wedyn heffrod a wedyn tarw fel bod o'n dangos, ti'n bod, be maen nhw'n gynhyrchu. Mae'r Henffordd wedi bod yn glyfar iawn. Welon ni'r Henffordd yna wedi mynd am darw bach ifanc yn hytrach na mynd am y glamp o darw mawr. Falle di gweld hi'n anodd I gael rhywbeth fydde'n gweithio gyda'r tarw mawr na'n dyfe. Well, di mynd am darw bach ifanc ac yn sicr mae yna dyn peryg fan hyn. Oes, ond dwi'n siŵr os dwi'n iawn, a dyn nhw fod I roi be bynnag sydd I ennill i'w bryd ar ddillun I fewn efo'r grŵp o 5. Ond, fel ti'n dweud, mae'n anodd ffindio grŵp yn ydy, ti'n bod, I fatio hefyd. A falle bod y gres yn chwarae ran hefyd, welon ni'r tarw Henffordd yn chwythu chydig bach yn gynharach, falle bod wedi gweld i'r rhydwy mi ddod nôl allan eto, ond fe? Ia, igon posib yn y gres, mae'n digon gwir. Ond mae rhaid ni siarad am rhain, y Charolais, ac Esmor yn ddyn Charolais, yn ddyn lims hefyd, ond mae rhain yn agos iawn at I galon yn dyn nhw Tudur. O, wel, wedi bridio hein ers blynyddoedd, ti'n bod, ond dwi'n siŵr fydd o wrth I fodd yn cael beirniadu yma heddiw a gweld y grŵp yma I flaen o wan yn dweud. Dwi'n dwlu ar rhain. Dwi'n meddwl bod rhain yn wych, Megan. O, dyd ma nhw. Cha'r tarw na ar y pen fyna. O, anhygoel. A'r pŵer ganddyn nhw yn sicr? Yn sicr, wes. Un nhw'n plesio, Tudur? De, maen nhw'n edrych y dda. Yndyn nhw? Yndydyn. Maen nhw'n edrych y dda. Mae'r tarw ar fywch na, just yn tanio, yndyn nhw? Ynddi. O, edrych ar pŵer. Ac Esmor yn galw'r y blons I fyny o'r cornel pella na tuag ato fe. Cawn nhw'n dod. Dyma nhw ar y ffordd. Chi dyn peryg, gwyn hyn hefyd. Y safon gwych o wartheg blond yma yn y sioe eleni dros y Megan. O, wes. Safon uwch iawn. Wel, beta chi bod wedi bod yn cystadleuaeth drwm iawn i'r cystadleuwyr o Charolais ydyn. Waw. Mae yna lot o fridiau dal I ddod wrth gwrs. I ni wedi gweld y lims eto. O rhaid ni aros am rheini, yn does? O, wes. Y cementals, y glas Prydeinig, y de-ddyfnaint, yr angus, y hirgorn, gwyn Prydeinig, y burgorn, wedi'n gwartheg yr ucheldir. Mae'r salers, mae'r galloways a hefyd y Pauls Coch, y Red Paul. 16 o frids. Falle bod yr un yn y canol twtch, falle'n rhy gryf o bosib. Mae'n anodd. Ydy. Tîm da.
Yndi, mae dîm sy'n sefyll allan to'n iddi fan. Ynddi. A bant â nhw, esmort i gweld digon. Reit, dewch i ni gael cipolwg ar y limbs. A llynedd, y burgor nath hi. Maen nhw'n mynd amdani am y trydydd blwyddyn yn olynol. Yn mynd am y goron drifflig. A'r gwartheg dion yn ail llynedd. Ond beth am Lenny? Lenny sy'n bwysig nawr. Wrth i ni weld y limbs yn cychwyn i taith i fyny o'r cyrnel pella yna. Mae glamp o darw gyda nhw ar y talcen. Yes. Beth ti'n meddwl am rhain te? Thor Atkinson sy'n ar tarw na, ar y foot underdog. Beth ti'n meddwl am rhain te, Megan? Maen nhw'n outstanding, maen nhw gyd mor pwerus a confirmation, oh my god, waw, na gyd sydd fi wedi, waw, mae'n, oh my god. Maen nhw wastad yn berig mewn pencampwriaeth o'r fath yn dyn nhw tydi'r gwartheg limbs? Ynddi, mae'r limbs wastad i bod yn pwerus ag yn greu fewn niferoedd y fyd yn dydyn. Ti'n bod gymaint o fridwyr yn cadw limbsins hefyd yn dydyn. Nice. Oes. Rhai o'r rhain o Winfield Park, mae un lawr o'r Alban fan hyn gyda nhw hefyd o Grahams yn does? Oes, Thor Atkins fel ti dweud, dwy efo Jenkinson a Robert Graham, ti'n bod, sydd wedi bod rownd y sioe eraill a bod yn llwyddiannus, felly... Drych arnyn nhw, drych ar tarw nhw, mae'n rhagorol yn dwi. Mae'r tarw na'n enfawr. Cael rhywbeth i fynd gyda fe yw'r das anodd, yn dweud. O bosib rhy fawr? Wel, o'n i'n clywed ddweud bod classes a'r heffrod yn eithriadol. Felly wrach, os trio ffeindio tarw i fynd efo hini, fasa'r broblem wrach, yn dweud, ti'n bod, ond edrych fan hyn, mae hwn yn sefyll allan yn dydi, ti'n gwybod. A goffa nhw esmor efo y beirniad wedi gweld digon. A mae yna ddigon i ddod hefyd. Mae yna lot o feirniadu o'i flaenau. A mae yna gystadlu arbennig ar y ffordd.
Dyma chi benllanw cystadleuaeth a fiwlen Gymreig y bencampwriaeth Hywel Davies. Sir Gar, nawr te mae bethau'n poethi. Ori, ti'n iawn, Meinir, ti'n iawn. Mae'r cystadleuaeth grif yn adw wedi bod yma heddi yn adw iawn. Chwarae teg i'r brydwyr yn ddymas, bob clas yn llawn o safon uchel iawn. A nawr mae pen llanw yn ei nawr o'r bencampwriaeth yn y bryd. Mae hwn yn golygu tipyn i'r brydwyr yma, achos yn mis Medi mae yna arwerthianau di-ri yn doses gyda'r gymdeithas yn y Trallwng, yn Llanelwedd, a Rhythyn, ie. Ie, ti'n iawn, os mae'r Prynhawn Mawrth o bennau gael ei werthu yn y gymdeithas de. A na fe, mae hon fydd y sel fydd yn mwy na thebyg yn seto'r tred am yr hydre wedyn ni. Mae'r cyfoeth sy'n cael ei creu yn y seli hyn yn mynd mlaen wedyn ni'r defed, defed mynydd y biwla a'r pennau gwynon a'r spectacles. Fydd yr llawer o brydwyr ni yn mynd i brynu defed wedyn ni o'r seli ni, a mae gweithio trwyddo ar seli hwrddod wedyn ni roi hyder i'r dynon i investor ili yn hwrddo da wedyn ni. A'r pennau mae pobl am weld yn dyfe. Y marciau ar y pen, y sglein. Hwna sy'n dal ag y sylw di pam ti'n gweld nhw yn y cylch? Odi, mae hwnna'n iawn, mae hwnna'n iawn. Mae nhw'n, pan ti'n mynd i sied am sywina neu beth bynnag, ti'n gweld y defed o hyn, mae'n gymaint hawsach i weithio gyda'r nhw wedyn ni. Nawr te Hywel, pen ar y bloc, lle mae am fynd? Ie. Mae fe'n rhoi nhw mas, dwi'n meddwl. Odi, mae di mynd am Will Jones a roi'n fenw. Odi, o'n i yn meddwl felly bydde hynna bydde mynd â hi. Smart difrifol. Teulu, tŷ mawr. Ie, Garth, Will Jones a wrth gwrs i tad Neil Jones tŷ mawr. A'r hen, fel wedes i gynner, hen deulu wedi brido os blynydde mawr. A'r chwarae teg i nhw. Wel, am gampwaith iddyn nhw. Bydd yr oen fenw yma yn dan i tipyn o sylw yn yr hydre. Bydd ti'n iawn. Pan byddwn ni'n dod y sel y hydre, byddai ffogofyn i Neil mwy na thebyg pwy un oedd yn y sioe, achos bydd fe 20 o rai tebyg i'r ein yn y lloc gyntaf. Fe job i goi mas. A warai teg i nhw de. Byddai'r gyd yn edrych yn debyg. Ti'n iawn. Diolch yn fawr iawn i ti, Hywel. Well, Will, amazing. I know. Well, you didn't expect the Ulam. What about this? I know. I haven't had this one yet, so no, I didn't expect that. First time? Yeah, first time for me anyway, yeah, for sure. Don't know if Dad's had it, but first time for me, yeah. What does it mean to you? A lot to me, a lot. I didn't think we were going to have that. There's 3 crackers in the ring with me, so no, I didn't expect to have that, no. Well, you're putting the mules on the map today. I know, congratulations, da iawn. Wel, mae'r Angus ar y ffordd ag am Sioe maen nhw'n gael heddi yn Llanelwedd. Wedi ennill pencampwriaeth y parer Sioe yn gynharach. Tybed allan nhw'n neud i nawr yn y tîm o 5. A maen nhw ar y ffordd i fyny at y beirniad Mr Esmor Evans. O'r Wyddgrug, y milfeddig, a'r brydiwr stoc o fri. Cadw gwartheg Charlie a gwartheg Lims. Ac yn deall i stwff a nai Esmor Tudur sy'n gyda ni fan hyn yn gwylio'r gystadleuaeth. A hefyd Megan Davies o Gwm Gwaun yn gystadleuaeth brwd yma yn y ffair ea ac yn y sioe haf a fel wyt tithe hefyd Tudur wrth gwrs. Fel wyt ti di ennill y pare, un o'n mynd i wneud i yn y tîm o 5. Tudur? Wel, pam ddim? Ynde? Pam ddim? Na, maen nhw'n edrych y dda fan hyn dydyn. Darw da gyda nhw'n dos e. Tarw ei pin o pŵar yn does? Sgwarin yn dwi. Ynddi. Chael yn sefyll hwnna nawr, coes yn fawr Cornel Megan. Ie. Siapus yn dwi. O, ydi. Dros ben ydi. Hoff iawn hwnna. A falle os un o'r rhain y canol, falle cweit o'r pŵer falle yn gweddill y tîm. Yn y marn ni o bosib. Ond gewn ni well olwg arnyn nhw pan ddod nhw ato ni fan hyn yn dweud ni yn gweld nhw'n dda fyna nawr. Ydyn. Esmor wedi gweld digon ac yn edrych ymlaen i weld y tîm nesaf.
A'r hirgorn fydd yn dod tuag ato fe yn yr eiliadau nesaf yma nawr. Yn cerdded fyny o'r cornel pella yna. Chwarae teg i'r arddangoswyr boes. Mae'n eithriadol o dwy. Mynd nhw hefyd fel mae hi'r stoc yn dyfe. Dwi'n mynd rhwydd yw i, Megan. O, na di. Wyt ti'n gwybod beth yw i fod mewn cylch cystadlu? O, ydw. Adrenalin yn cadw chi fynd a mae fe jyst yn, beth gofiadwy, really. Mae'n foment yna chi yn y ring. Pan mae hi mor boeth â hyn, oes rhywun yn gallu anghofio i ryw raddau achos bod chi yn y foment gymaint. Mae'r adrenalin fel wedodd Megan, ti dyr yn cynnal rhywun yn cario rhywun. Yw hwnna'n wir? Dwi'n mi all fod. Ond mae rhaid chi fod ar eich gwyliau drwy'r adeg, bob eiliad. Oes. Mi allith golli concentration am rhyw hanner eiliad wrach bod y beiriad yn sbiad wrach bod i throedi neu bod i di sigo fi'n bach yn ddigon oedd o newid i feddwl. Mae fe'n, y pethau bach sy'n mor bwysig ac yn ddigon yn aml. Ddim ai wedi mynd. Dyma'r hirgorn, felly nawr. O'r y teg, tîm da iawn ganddyn nhw. Fydden nhw gael y tarw nôl mewn i'w llinell. Glamp o darw da fod nhw hyd yn se. Mae hwn yn dîm da i weld, ydy? Mae Mae chwarae teg ydyn nhw. Mae ti dyr, cytuno. Dîm. Mae nhw'n sefyll y dda fan hyn ydyn. Mae'n eis gweld y bridiau yma, ydy? Ydy, gyd yn cystadlu yn de mai. Brydiau cynhenid ni, ben ar brydiau cyfandirol yn dyfe. A'i lle nhw i'r diwydiant yr un mor bwysig. Lot o ddechrau sy'n godro yn croesi gyda'r rhai nawr hefyd yn does. Mae'n rhywbeth sy'n digwydd fwy. Yndi, mae o i fan, yndi. Maen nhw'n gweud bod ansawdd y cig yn arbennig iawn. A dyna nhw, yr hirgorn. Wrth i ni weld Esmor yn camu y tu ôl i nhw unwaith eto. Ac Esmor yn paratoi i weld y British White yn dod tuag ato fe yn y man. Ond tipyn o ffordd dal i fynd wrth gwrs mewn campwriaeth y tîm o 5. Rwan, dwi'n gwybod fod gyda chi adra ddiddordeb mawr yn y cynnyrch cartre yma a'r cystadlaethau coginio. Mae Carys Jones fan hyn yn nabod y cystadlaethau yma. Wel, ti chwith allan, mae di cystadlu, mae di stiwardio, mae di beirniadu. Carys o Bentraberw, Môn fydd wrth y lliw flwyddyn nesaf o Sir Nawdd. Felly mae yma i weld beth i be i ddall y dalltings. A da ni am ddechrau efo'r gacen lysia yma. Heblaw moron, mae hon yn cystadleuaeth ddifyr, Carys? Yndi, cystadleuaeth ddifyr iawn. Da ni di arfer efo cacena moron, do. Ond mae gennym ni bob math o bethau fan hyn. Gennym ni'r siocled a'r bitrws, mae gennym ni'r fan hyn. Mae gennym ni'r hanas ar oren sy'n gyfuniad eitha diddorol, swn i'n deud. Honno'n drydydd, courgette, ia. Ar oren eto. Ia, mae yna bob math o'n nhw. Mae pobl yn dehongli mewn gwahanol ffordd, ydyn. Hon sydd wedi dod i'r brig, courgette a lemon a teim. Ia. Mae'n edrych o dda fyd ydy. A mae di addurno dda iawn, dydy. Ydy. Felly, ie, mae'n ddetholiad hyfryd fel mae'r beiriad yn deud. Rwan ta, mae pawb yn gwneud y gacan grin a'r pice bach. Traddodiadol Gymreig, Nia. Ond be mae beirniad yn chwilio amdano fo? 5. Dosbarth o 5 ydy hein. Mae'n nhw gyd fod yr un maint. Wedi coginio yr un maint ar yr un ffordd. Mae'n anodd iawn cael 5 sydd yn edrych i fath. Ond dyna di'r dewis. Mae eisiau nhw yn euraidd o ran lliw ac yn edrych i fath ac yn tynnu llygad y beirniad ar blas wrth reswm. Ie, rhyw fymryn o blas, awgrym o speis. Eithin bach o speis, oes. Ie, ond yr enillydd fan hyn ydi Clare Lewis, ia. Mae hynna yn gyson, dydyn nhw. Yndyn, mae'n edrych y fath, ydyn. Ydy'r un faint, ar un siap. Felly, wrth edrych ymlaen ys flwyddyn nesaf ta, da chi wedi bod yn gwylio'r beirniad fel steward wrth yma, do? Felly, be mae rhywun fel chi yn ei gasglu o'r profiad yma leni? Mae'n braf gweld sy'n mae bobl eraill yn gweithio, dydy. Mae bob beirniad yn gweithio mewn ffordd wahanol. Mae'n chwilio am wahanol bethau. Mwyn beirniadu cyfres o wahanol ddosbarthiadau fel hyn, mae eisiau gwneud bach o waith cartra, does? Mae siŵr gen i... Chi wedi dewis y cystadlaethau felly, ynddo? Da ni wedi dewis y cystadlaethau flwyddyn nesaf, do. Pethau gwahanol i leni, ond pethau sydd
bethau sydd gobeithio mynd i weithio. Wel, mae'n sicr, mae lot wedi cystadlu. Mae gacen sinsir efo yma, a dwi'n sylwi fod y beirniad wedi mynd am... Nid am y rhai wedi haddurno, chwaith na ddo. Na, mae o wedi mynd am disan sinsir traddodiadol yn fama. Yndi, lliw da wedi choginio drwyddi hi draw. Dydy o'n wedi mynd am yr efo addurniadau, achos mae oedd o'n deud yn draddodiadol mae disan sinsir yn eitha plaen. Ie, dehongliad pawb ydy. Ie, hollol, ie. Rwan ta, y dosbarth nesaf yma ydy tors banana. Mae pawb yn neud tyrth banana dros gyfnod Covid. A sultana. Rwan ta, be newch chi o dosbarth yma? Dosbarth cryd ydy. Mae'n dosbarth cryd, mae'n ddipyn ohonyn nhw. Beth o'n ddeud oedd, maen nhw'n edrych yn dda, mae wedi torri fewn iddyn nhw, mae wedi blasu nhw. Amball un ohonyn nhw wyrach yn ôl yn brenu wedi cael ei defnyddio bananas oedd yn rhy barod. Gormod. Gormod o llwgwr rhy gry, Ond a mae rei wedi rhoi yr eising arnyn nhw. A mae hwnna'n job anodd i gael o edrych yn ffwrdd o hi. Yndi. Ac eto edrych yn gyson. Yndi, mae gynna ni'n y fama does, mae hwnna'n eitha gyson ar y top. Honna dda, yndi. Honna falla'n cystal hwyl yn Na, a hon sydd wedi cael cyntaf yma. Evans efo yma, ie. Mae rhaid i gael llaw bach yn does i steady hand. Hollol, ie. Reit, da ni'n mynd i barhau rwan, gan i egwyl fer rwan. Na fo. Panas a dda rwan efo hynny. Panas ein o heil, ie. Llawn cyffwrdd rein, ond o'n i'n ôl at gweddill y cacenna, pan ddwch chi'n ôl ata ni. Wel, dyma nhw'n dod. Y gwartheg Byrgorn. Maen nhw'n mynd am y goron drifflig, y Byrgorn sydd wedi ennill y tîm o 5 llynedd ar flwyddyn cynt. Oedden nhw'n mynd i wneud i eleni eto. A dyma i chi dîm, bobl. Wel. Maen nhw'n hynod o gystadleuol. Mae'r niferoedd gyda nhw yn y sioe eleni. Ac Esmor Evans y beirniad yn aros amdani nhw. Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch gyda fi fan hyn yn gwmni. A Megan Davies o Gwm Gwaun. A dyma nhw wedi cyrraedd y beirniad. Mae eisiau nhw jyst cael nhw'n ôl mewn i'w llinell. Fi bach yn fler arnyn nhw fyna, tudur y Forest. Ydy. Mae eisiau nhw gael bach o siap ar y tîm. O, fe nhw wedi cael tre mewn munud. Fyddan. Beth am rhain de, boys? Be neud i honni nhw? Un nhw'n mynd i neud i? O'n i'n gweld un cared o'r gornel bellan ewan. A, waw, sôn am pŵar. A maen nhw mewn shot rei da o neud i am y drydydd waith sy'n ei ddweud. Megan, un nhw'n mynd i neud i am y trydydd flwyddyn yn olynol? Dwi'n meddwl mae shot go dda da nhw i ennill y wobr ar y trydydd waith. Am hynny ti'n meddwl? Maen nhw sy'n tîm ragorol ar tarwn ar y diwedd, arbennig. Mae fe'n gadarn iawn, a mae'n cryfder rhagorol gyda fe. Ie, Llwyn Hywel Sheriff sydd ar y talcen. Yn dipyn o Sheriff hefyd yn arwen y ffordd. A nhw hefyd Llwyn Hywel sydd ar fuwch drws nesaf iddo fe. Mae yna rhywbeth am weld tarw, fel i ni sôn yn barod, tarw da a buwch dda drws nesaf iddo fe'n dal i tir, a wedyn y plant fel petai yn drws nesaf yn dweud. Fatha'r cynrychioli, be mae'r tarw ar fam yn gynnyrchu fel bryd yn de. Ie, yn sicr. Welai'm rheswm pam na allan o fod yn gystadleuol. Wel, sbio da, fan hyn Ifan, cytuno'n llwyr efo ti. Byddai'n dipyn o stori. Byddai'n gamp aruthrol sellan nhw'n neud i eleni eto. O edrych ac o gofio beth sydd wedi bod yn barod o'n blaenau ni, ac o flaen Esmor. Dwi'n siŵr sy'n lle mae'n mynd yn wyll sa'n nhw'n neud i eto, dim ond fyse. Fyse, yn bendant. Dyma nhw'n dod. A fel i ni sôn hefyd, wrth gwrs yn fryd sy'n tyfu mewn poblogrwydd yn flynyddol. Maen nhw'n dîm arbennig, boes. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Ydy. 16 o fridiau wrth gwrs yma yn cystadlu yn y tîm o 5. A tynnu nhw lawr o 16 i 8 byddwn ni. O 8 i 4 bryd. A wedyn yn mynd am y pencampwyr. Ond tipyn o ffordd i fynd wrth gwrs o hyd. Ac i ni'n edrych ymlaen i weld le eithi eleni.
Bryd o'r twister sy'n syrenu ynghylch y defaid erbyn hyn, ond merch o Gaernarfon sydd yn cael y cwmni mi yn ein harwen ni trwy'r cystadlu. Wel, Ceri Jones o Gaernarfon, croeso ato ni. Diolch yn fawr iawn. Na'r y Valley Blacknose yn reiddiol o'r twister. Be sy'n mor arbennig am y bryd yma? Dwi'n meddwl bod nhw'n bryd mor tawel. A maen nhw'n hollol wahanol, di pobl yn di arfer i gweld nhw, so maen nhw'n denu lot o sylw. Ie. Dwi'n wrth fy modd yn ei gweld nhw. Maen nhw'n llawn cwrls, ond mae eisiau'n hinlle i gadw'n lan ac yn daclus. Wel, yndi pan mae'n amser sioia, yndi, ti eisiau gwneud siwr bod ti'n cadw yn rwth bob dim, a ti'n eisiau gwair uchel iddyn nhw na'n byd, ond mae'n ddipyn o waith, ond da ni'n paratoi cyn cyrraedd y diwrnod yma. So, dwi'n llawer i wneud pan ti'n cyrraedd y sioe, so dim yr hyd rwg. Ond sut ydych chi'n cadw'r gwell allan o'r glân? Ar gwair? Ia, dwi'n gwybod. Ond ti'n gweithio arno fo o dro i dro, so ti'n fewn i cae, a ti'n gweld rhyw gwlwm, ti'n datod o, a ti'n bildio'r fel staws. No, stawdyn, chydig o ddwrnodau cyn sioe, ti'n rei wasio iddyn nhw, a ti'n di-tenglo, so, ie. Chi ddim yn cysgu rhyw lawer da cyn sioe? Na, dim fel arfer. A dwi'n gallu gweld, mae'r gŵr yn y cylch erbyn hyn. Yndi, mae o. Ni yn nosbarth yr hyrdod, a fanna'r ail o'r pen, ni'n gweld Gerallt, gyda'r chwrdd. Yr ail o'r pen ochr yma, gyda'r het. A dyn ni wedi ffindo fe, dyma ni y gŵr annwyl. Ie, chi wedi bod yn y bryd yma nawr ers tua 10 mlynedd? Bron i 10. A chi wedi gweithio'n galed iawn mwyn sicrhau bod y gymdeithas yma yn mynd yn nerth i nerth fel teulu? Wel do, a ti'n gwybod be, mae yna gymaint, so mae'n bryd mor poblogaidd rhywbeth. Da ni mor falch o fod wedi rhan o'r tyddiant yn y byd yma, ti'n gwybod, yn y wlad yma, a hefyd, so fatha, yn rhyngwladol hefyd. Mae rai fi ofyn, ydyn nhw'n gallu gweld? Na. So felly pan maen nhw adraw, mi wyt maen nhw'n cael pictels. Mae'r plant yn wrth i bodde yn gweithio gyda rai. Yndi, a dyna pan gafon ni gychwyn, achos o'n nhw'n bryd mor tawel, ac oedd rei ddenga yn gweithio fo commercials nath ni gychwyn, ac ath Alfie ar y pryd yr edrych drosodd gyn rhes o defaid, ac oedd e'n poeni, so nath ni benderfynu trio ffeindio bryd tawel iddyn nhw, ddysgu, a ti'n gwybod fatha dysgu dangos o falle hefyd. A Mr Steve Dace Home o Swydd Gaer sy'n beirniadu, a mae'r dyn yma wedi cael tipyn o lwyddiant gyda'r bryd dros y blynyddoedd. Do, a mae di ennill fan hyn, ddwywaith hefyd. Do. Ac ar ben hynny, dwi'n wedi bod yn gwylio chydig bach o Jeremy Clarkson, a mae'r bryd wedi cyrraedd y clos dy fe. Do, maen nhw wedi. So, do, mi werthodd Steve y defaid i Jeremy a Lisa. Y Steve y beirniad yma? Y Steve y beirniad yma, ia. A mae hwnna siŵr o fod wedi helpu poblogrwydd y bryd? Wel, yndi. So, gafon ni gyfle lle maen nhw wedi bod ar Family Life, Country File o bob dim, ond so, mae Jeremy Clarkson, mae hwnna'n hwb enfawr i'r bryd bellach. A bryd cymarol newydd yw e'r deyrnas? Yndi, ia. 2014, Lwchfyri cyntaf yn yr wlad, a wedyn gath y gymdeithas gyntaf yw'r ymwreiddiol i dechrau yn 2015. So, ia, maen nhw newydd. Be fydd y beirniad yn chwilio amdano nawr? Mae'n gadael nhw fynd yn rhydd. Beth yw'r rhinweddau? Bydd o yn edrych ffordd maen nhw'n cerdded ar y pwynt yma, ond maen nhw'n cael ei beirniadu ar ei edrychiad, y confirmation ag y blaen. So, y package, maen nhw'n deud efo'r fales, so, ti'n beirniadu cyn nhw'n difan i'r cylch, a bydd nhw'n chwilio amdan the wow factor, yr un sy'n denu'r llygad. Ond maen nhw'n disgwyl yn nhw fatha Swiss type, so da ni'n bridio i nodweddion gwreiddiol sy'n Swistir. A efe y gwlan neu'r cig sy'n bwysig? Yn y wlad yma, y gwlan yn Swistir, mae o'n wlan a cig. Y ddau, y cyfuniad? Ie. Wel, tra bod y beirniad yn mynd trwy bethau, yn mynd trwyddyn nhw a chrefan, o'n i gael hoi fach o gylch y defer ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr hyrdod, bryd y Valley Blacknose yn hwyrach mlaen. Wel, dyma chi olygfa bobl yn sioe fawr 2026. Pencampwriaeth y tîm o 5 a'r brydiau yn dod i mewn i un llinell syth ar draws y cylch gystadlu yma. 16 o frydiau i gyd, a dwi mewn cwmni da. Mae Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch gyda fi'n gwmnio hyd a Megan Davies o Gwm Gwaun. Mae'n dipyn o olygfa pan i chi'n gweld y shot yna boes o'r awyr yn edrych i lawr ar y cyfan. Ydy. A hefyd, y diddordeb, yr awyrgylch sydd yma nawr. Felly teimlo llygyd miloedd o bobl, miloedd o lygyd yn edrych ar yr hyn sy'n digwydd yma. Mae yna ddiddordeb, mae yna gyffro yn does, ti dir o'n cwmpas i mynd yn y cylch. Mae yna growd yn hel yn does. Dim chwarae. A so lle dyn ni wan, wel,
lle gellid pigo, lle ti'n llipo mewn lle gwell a so edrych o flaen hein yn fan hyn, ynddo? Cytuno. Mae'n olygfa ryfeddol sy'n codi croen gwydd bob blwyddyn. Twod yr oriau, misoedd o waith sydd wedi mynd fewn. So bod o'n blin yn efo yma, yes, gael ma'n glod yn nhw. Mae o. Felly 16 o fridiau bron mewn un llinell syth. Esmor Evans yn feirniad. Ac mi fydd e'n tynnu nhw i lawr o 16 i 8. 8 i 4 ac yna lawr i'r enillwyr. A dyna fe. Yn cael chydig o gysgod. Wedi bod wrthi'n ddiwyd yn barod yn do, o'r y teg wedi gweithio'n galed Megan yn do Esmor, mae wedi cael chwsad yn barod fyna yn do. O, ydy. Yw'n rhy gynnar i ofyn y cwestiwn mawr, Megan? Ydw i'n mynd i fentro gofyn y cwestiwn yma? Sa'n gwybod a gweud y gwir. A fe'n galed ar safon uwch sydd gyda pob un o'r cystadleuwyr yma. Mae fe'n rhagorol. Wel, na i ofyn e mewn ffordd gwahanol te. Se ti nawr yn cael y fraint o feirniadu yma, eleni, yn lle Esmor, a bod ti yn y canol fyna nawr, a wedi gweld yr hyn i ni wedi weld, pwy fydde ti'n mynd am? Fi'n credu y short dawns bydden ni'n mynd am. Idde, pam? Maen nhw'n ffefryn i fi, maen nhw'n gagos fy ngalon. Ydyn nhw wir? Maen nhw'n gytid y fi. Mae rhaid y ti Swes. Wel, wyt ti'n bod yn ti fod yn ddi-diedd, twel? Ti'n dangos ffafriaeth dwi'n gwybod ffafriaeth. Ond, ti'n be, na, maen nhw'n dîm da. A ddoi nôl i ofyn i ti i'r cwestiwn yn rhan y man ti dir, achos am olygfa ryfeddol. A mwy o gystadlu i ddod fan hyn yn y cylch gwartheg. Dwi yng Nghymru Carys Jones o Bentra Berw, Môn fan hyn sydd wedi beirniadu stiwardio a chystadlu yn yr adran gwaith cartra yma'n do a chynnyrch cartra ers blynyddoedd. Rwan, dyma ddosbarth diddorol, y Sbwng Victoria. Beth ydy'r rheola eira i'r Carys? Wel, yn draddodiadol mae'r Sbwng Victoria wedi choginio. Jam yn ei chanol hi a siwgr man ar ei phen hi. Mae amball berson yn medru dadla'r adega bod hawlrwydd hufen a siwgr eising ar ei thop hi. Yna hufen a siwgr eising ar hon, oes? Ond dwi'n meddwl mae'r rheola ar gyfer cystadlu ydy jam yn y canol a siwgr castyr, siwgr man ar ei phen hi. A jam mefus ta jam mafon? Mefus di'r rhan fwyaf hein. Ond dwi'n meddwl bod o blas. Gyda chi licio? Mefus, dwi'n meddwl, ia. Mafon i fi? Ia, mafon, ia. Dwi'n meddwl, ia. Ond mae'r gwahanol... Mae wedi sôn am pwy sydd wedi ennill? Mae genna ni Sophie Davies yn yma di ennill. Dosbarth cry yn dem yna lot. Yndi. Wel, troell Vienna y Viennese Worlds. O'n i'n caru hein pan ni'n hogan mach, ond o'n i ddim yn ei gwneud nhw. O'n i'n prynu nhw mewn bocs. Dych chi'n cofio'r dyn na oedd efo cacennu? Oedd, hollol. Rhai fo o'n i'n licio. Mae yna focsys i ddod acw ar y mab yn bita bocs cyfa pen oedd o ddim o beth. Rwan, ta sut mae cael y siap troellog yna a bod nhw gyd yn debyg i gilydd, doch? Wedi peipio ma nhw, mae o'n grwst eitha ysgafn, wedi cael ei rei mewn piping bag a wedi i droelli mwyn cael. Amball waith wrth goginio, os ydyn nhw'n bach yn feddwl, maen nhw'n medru mynd lledaenu, ond mae hein wedi cadw siap a maen nhw'n edrych y dda iawn y reis ar y brig. A wedyn hufen menyn sy'n mewn iddyn nhw, a jam eto. A jam, ia. A llongwerchiadau Susan Davies yn fanna. Susan Davies yn fanna, ia. Cacen, citrus a diferion, sef y drizzle. Y drizzle, ia. Heblaw lemon. Heblaw lemon. Da ni gyd yn meddwl bod ni'n mynd i gwneud lemon drizzle am hynny. Mae lemon drizzle eto yn boblogaidd iawn dydy o ran bobl yn ei gwneud nhw. Mae gennym ni oren, mae gennym ni lime oes yn fyma. Dwi'n mynd ama bod o wedi meddwl bod yna tangerine yna hefyd. Beth ti wedi gwneud? Wel, dwi'n licio gwneud y lemon, ond illa swn i'n trio'r oren. Dwi'n meddwl swn i'n gwneud y lime, achos mae'n bach yn syr. Swn i'n meddwl. Ie. Ond oedd yn chwilio am gacen efo blas pendant, meddwl fo? Oes. A'r citrus efo gwead ysgafn a llyfn. Ie. Ie. Ond
I gwyn fwyaf... Oedd y cacenna ni cyfanrwydd yn ddi-flas. Oedd. Dwi'n meddwl bod y gacen ddim, bod y citrus yn cymryd drosodd gyn y gacan. Mae eisiau'r cyfuniad nad oes. Be mae'n dweud am doilis? O, annog chi ddefnyddio doilis? Pan yn arddang, doili bob tro, de? Ia, ond maen nhw yn deud hefyd am beidio iwsio'r liners. Achos mae yna amball un yn dod allan efo siap y liner arno fo. Reit, wel, na fos ni allan o honna. Ia, dwi'n defnyddio'r liners hefyd. Ia, yndw. Rwan, dyma ni'n cyrraedd rwan, y brig mae'n gwirionedd yn dechrau. Fan hyn mae'r fedal aur wedi mynd. 5 sleisan, teisan frau milionaire shortbread. Dipyn o gamp gwneud hein? Wel, mae'r 5 yna, maen nhw'n matcho'n berffaith ydyn. Gyn Amanda Davies yn fan hyn. Mae'r hynna, maen nhw gyd, wel, mae'n anodd iawn beio hein, rhoi bai ar hein, dydy. Ydy, mae'r bisgedau yna yn y gwylod yn dydy, a wedyn mae'r caramel wedyn, a siocled. A mi oedd yr shortbread yma, meddwl fo, yn blasu o fenyn shortbread go iawn. Dim o'r un menyn. Ac unwaith eto, mae rhaid i'r 5, ydych chi'n arddangos 5 o unrhyw beth mae rhaid iddyn nhw. Bydd. A hefyd efo hein, maen nhw'n cael eu coginio mewn un bocs. Mae'n anodd iawn cael y toriad yn lan, ond mae'r toriad yn fan hyn yn berffaith lan rhwng y ddau. Wel, mae hon yn gystadleuaeth sy'n tynnu dŵr y dannedd yn dydi, ac yn rhoi blas llythrenol i chdi rwan Carys wrth edrych ymlaen at flwyddyn nesaf, a môl wrth y lliw yn sydd nawr. Flwyddyn nesaf, da ni'n brysur ar y funud. Wel, gwneud cacenna mae'n siŵr yn help-les o falle, ie? Wel, digwydd bod y gwaith llaw dwi'n feirniadu flwyddyn nesaf. Ond illa fi na siawns illa fyddai'n cystadlu flwyddyn nesaf. Fi rhaid i gefnogi. Da ni'n brysur yn help-les ar y funud. Mae yna griw dethol iawn, chwarae teg, yn brysur iawn yn mynd ati. A mae'n mynd i fod yn rhaid gadw di fama eto i feirniadu, dydy. Edrych ymlaen. Edrych ymlaen, ond mae yna 2 ddwrnod o hon ar ôl i fynd. Oes ta, chi'n mwynhau y sioe yma, dwi'n siŵr. Mae'n i dda, yn dydi? Yma tan os iau. Tan y diwadd un. Di dŵad i Sadwn, di bod yn stiwardio setio fyny, a wedyn ar y diwadd fydd yna dynnu lawr bydd. A be fysa ni'n neud heb y stiwardiad yn sy'n gyd y gwaith yma? Ia, mae'r merchaid i bod wrth i'r blynyddoedd, a maen nhw wych be maen nhw'n neud. Yndi. Ac maen nhw'n help mawr i ni hefyd wrth greu yn rhaglenni ni, fel bod ni wedi dangos y cynnyrch mae'n y bobl adra, mae hynny mor bwysig. Carys, diolch am y sgwrs. Croeso ta, diolch am ddod fel ato ni. Mi ddown ni eto. A fo, da iawn. Panad lan, ie? Ia, panad. A milionaire shortbread. Lyfli.
Tipyn o lygfan dwi. Pencampwriaeth y tîm o 5 yn Sioe Fawr 2026. Esmor Evans yn beirniadu. Yr 16 o fridiau mewn llinell. Dyna fe, Esmor yn ei het. Llymed o ddŵr cyn mynd ati i ddewis yr 8 sy'n dod ymlaen i'r rhestr fer. A mae'n cychwyn arni. Tudur Edwards a Megan Davies gyda fi'n gwmni o hyd. Tudur, wyt ti'n nai i Esmor fel ni wedi trafod yn barod, wyt ti'n ei nabod yn dda. Ble ti'n meddwl eithaf nawr gyda'r 8 nesaf yma? Ia, dwi'n meddwl, fel o'n i dweud, fydd eisio'r pŵar yn bydd. A cywirdeb, tyfod, a cymeriad. Bydd. Yw em ni fynd am y glas, Megan? O, sa'n siŵr. Maen nhw'n dîm cryf iawn. Byddwn ni ddim yn beio fes, byddwn fe'n mynd am nhw, y gwir. Yr tarw mor gryf hefyd, a cadarn. A llawn cymeriad, a'r characteristics a popeth. Arbennig. Lan mae e'n mynd at y pen pella yna. Sydd yn dipyn o wac hefyd gyda llawn y gris yma. Teresa yn dyn yn ei gefna. Teresa, un o prif stiward y cylchfartheg ma'n i ffroc goch i oren falle. Ag yn dyfynu at y salers. Bydd e'n cychwyn ar yr 8, mae rhywun yn tybio'n yn gogloi. Ond yn dod at y belted Galloway mae e, ond ie, mae yna mwy o ffordd i fynd ag o'n i'n feddwl. Ie. Tybed le eithaf gyda'r 8 nesaf yma. Croeso nôl i chi at Gylch y Defed ac at dosbarth y Valley Blacknose, yr chwrddod nawrte Ceri Jones o Gaernarfon. Diadau Snowdonia. Chi ar hyn o bryd yn meddwl ar frig y rhestr? Bosib. Dwi'n eisiau dweud gormod. Siaman arfe? Drwg. Be sy'n haws, achos fel arfer, ti yn y cylch dy hunan yn arddangos, be sy'n ore, aros fan hyn yn gwylio'r cyfan neu bod mewn yn hunan? Na, bod yn y cylch, a ti'n meddwl berach sy'n dymlaen o dwi'n pasti. So ddim yn hawdd iawn edrych ar y trefn yr cylch o gwbl. Pam ti mewn yn y cylch dy hunan yn arddangos, neu gyd ti'n meddwl am yr hwrdd yn dy fe? Neu'r anifail sydd gyda ti? Ond siwt ych chi'n mynd ati i arddangos y bryd yma, chos fi'n gweld mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw'n gafel yn y corn. So, traddodiad ydy bod chdi ddim yn holtro nhw. So, o'r ffordd twys ydy ti'n gafel yn y cornea, ti'n jyst yn manwbro o'r gwmpas, ond maen nhw'n eitha stubborn, a obviously maen nhw'n fawr hefyd. Maen nhw'n handlebars, ynddo? Ynddo. Ond i'r beiriad yn edrych am yr ebanau? Ydw e yn mynd i aros? Ai dyma'r drefn terfynol? Ceri, dwi'n meddwl weld, dwi'n meddwl. Chi wedi bod cystadlu ers blynyddoedd, wedi cael llu o lwyddiant, ond heb ennill y bencampwriaeth eto. Dim yma'n hyn, na ddo. The pressure's on, Eleni. Ie, dwi'n gwybod, a mae'r sioe mor bwysig i'r fain na sa hon yn fatha the cherry on top, go iawn. Wel, rhywun cha, mae Ceri! Sut ti'n teimlo? Dwi'n gwybod fi geir allan hefyd. Fi'n draw i gael sgwrs gyda fe nawr. Wrth i fod, dwi'n meddwl, yn wyn o glis to glis, Geralt! Yay! Do, briliant. Ie? Dwi'n disgwyl, ta 9 mlynedd am hyn. So, thank God. Gam yn nes nawr, at y bencampwriaeth hefyd. Wel, gen i weld. Un dydd ar y tro. Ia, slo bach. Ond be mae'r bryd yma'n meddwl i ti? Wel dim. Dwi'n meddwl bod fi'n neud mwy amser efo hyn a byd dwi'n neud efo'r kids adra. Ar wraig. Ond mae'n rhan o'r peth yn diwedd, teulu a pethau'n dod at ei gilydd. Especially dydy'r sioe wsos yma. Ac ni'n dod flwyddyn dwytha, which wsos yma mae'n gres. Back to it. A mae Alffy'r Mab yn cystadlu hefyd yn y tro cyntaf. Mae'n dod yma nesaf fan. Fran i weld yn ysmlaen. Ia. Pob lwc. Gres, dych hwn i chi. Croes i boped. Un o'r golygfeydd gorau ar faes y sioe yn fy marn i. Pencampwriaeth y tîm o 5. A mae'n 16 o fridiau eich atgoffa chi o flaen y beirniad Esmor Evans. Dyna fe wedi cael llymyd o ddŵr. Mae e wedi gweld nhw i gyd yn unigol y tîmau hynny yw. A mae am fynd ati ni'n credu nawr i ddewis yr 8 sydd am gamu ymlaen i'r rhestr fer cyntaf. A mae e yn cychwyn gyda'r gwartheg Dion. Mae'r gwartheg Dion ymlaen.
Mae Tudur Edwards a Megan Davies gyda fi'n gwmni o hyd. A mae Tudur yn mynd nesa at yr... Yw mynd i ddewis yr Henffordd. Nag yw. Mae'r Charolais yn mynd ymlaen. Dyn Charolais yw esmor a dyn Lims yn dyfed Tudur? Ie. Oedd o'n cadw Hereford blynyddoedd yn ôl. Do fe? Do, so... Le ti'n meddwl mae'n mynd i fynd nesaf ti, Megan? Sa'n siŵr y gwir. Ond os mae'r beirniad yn licio cryfder... A pŵer. Ie. Mae rhywun yn meddwl fatha'r cemental, ie. Y cementals. Ond da nhw sydd yn dod nesaf, mae'n mynd nôl at y blonds. Cael un edrychiad arall. Hebio'r Lims mae'n mynd nawr. Mae'r Lims yn dod ymlaen. Y pŵer y tarw falle yn cario fyna nawr am y tro. Cementals fel wedys ti Megan ymlaen? Ie. Felly mae yna 4 ymlaen. A'r glas yw'r 5 yn cael ei galw ymlaen. Yw yn mynd i fynd at y Burgorn. Fel sonio ni, nhw wedi ennill pencampwriaeth y tîm o 5. 2 flynedd yn olynol. Yn mynd amdani am y 3rd tro. Y gwartheg Dion yn gil wobr llynedd iddyn nhw. A maen nhw wedi dod mlaen eisoes. Mae yna 3 bryd arall i ddod. Megan? Le mae'n mynd? Llyn ni ddim weid. Fi jyst bod bach yn bias nawr yn gweud fod short ones yn mynd i gael i. Pa ti becso ddim sicad i at yna. A'n ôl gyda'r Angus, yw e mynd i alw nhw mlaen, Tudur? Ie, mae'n stydio dipyn yn nhw fan hyn, dydy. Ydy, mae'r Angus ymlaen. Dyna'r 6. 2 arall i ddod. 2 fryd arall. Lan mae e'n mynd at y Burgorn. Yw e'n mynd i fynd am... Odi, maen nhw ymlaen. Mae breuddwyd nhw o'r goron drifflig yma yn y tîm o 5 yn parhau. Ac un arall i ddod. Salers yw hi. Reit, i ni lawr i 8. Fan hyn mae'r gloman yn dyfewn iddi. Byddwn ni'n mynd o 8 i 4 yn y man. A wedyn y canlyniad mawr ar y ffordd. Ornest ydi pencampwriaeth gwellteidwyr Cymru, yr agored pob gwlad, y Gareth Owen yn dod yn stondin 1 ar 2 yr Hyddian Evans, ar 3 Reinhard Hughes, ar 4 Clive Himmer, ar 5 Rodney Glyn, Elwyd Jackson yn y pen draw ydy'r line-up y fanna. Cymru i gyd wrth gwrs, ni'n dweud agored pob gwlad, nid pob gwlad o gwbl, un wlad sydd yn hyn, sef Cymru. Gareth Owen, a mae o'n troi hyd yr ochr ôl yna. Hwn fyny ar stand rhif 6 a dyn. Elwyd Jackson, cwpl i'r gyda rhawn y gymffon a fa o fewn. A mae ddafad nesa. Awr y ffordd o hi. Di ac yn feistrolgar yn rheoli'r ddafad hefyd fel mae'n dod allan. Dwi'n ti yn gweld bod y straen yn dechrau dangos wwan y byd yn dweud. Dwi'n bod yn y cyflymdran a'n colli'r ychydig bach o eiliadau trwy y ddafad yn troi i gicio. Ie, ond mynd o'n llangyd iddi wan. Y ddafad ola allan yma. 6 o ddefed yn cael ei cnifio. A mae'n mynd amdani. Diolch eisiau colli tir fan hyn. Ond, ie, pwy sy'n wrthi? Gareth Owen yn trio dod nôl arno fo. Na ti, Gareth Owen ydi o ar stodi'r hi fi yn fan hyn ar ychydig o stodiau ar ôl lle mae Clive Himmer ar ni, ond mae o'n ond yn just troi'r gornel wan ar fan yr hi 5 lwch chi. Prynhawn Evans yn y cyfamser. Tybed, lle mae o ar ni? Wel, da ni di collio am munud achos mae o fanna ar rhif 5 yn dod lawr yr ochr ola.
A bian iawn fydd o fewn am 6 hefyd. No, diolch yn bell o Gareth Owen fan'na. Dim o gwbl. Mae wedi mynd ar blaen Clive Hamer. Ydy, a fel y ti'n sôn, y garddwr na yn gweithio mor galed, faint bynnag o fi'n sy'n gennych yn rai bod hwnna yn dweud arno chi'n y pen drawn, dydy. Ydy, a wrth gwrs mewn ffeinal fel un, maen nhw'n pwysio'n galed. Pwysio i hunain i'r eitha. Felly fydd y braidd, fydd yna greitio danedd a greindio trwy y poen. A trio wneud pob blo. Cyfrif yn ymwneud ar y gair, a sôn am y blo, am y trawiad yna, mae Elfed Jackson wedi troi'r gornel am adra. Ydy wir. A mae'r crowd tu ôl, y crowd yn gweidio ymlaen. Come on, Elfed, maen nhw'n dweud. Dipyn o ffefryn ers blynyddoedd Elfed Jackson fyny ar y llwyfa yma. Wel, dyna'r peth, mae o wedi bod mor ffyddlon i'r gystadleuaeth yma, wedi bod mor llwyddiannus ac felly fel awt ti'n adeiladu y fanbase ma debyg. Ti'n gwybod, dwi'n Will? Dwi'n gwybod ddim byd amdano fo, wel, mae mam yn dipyn o fan. Lle da ni arni felly, wel, yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion ar hyn o bryd, mae Gareth Owen ar un, Rhydian Evans ar 2, Rheinald Hughes ar 3, Clive Hamer ar 4, Rodney Glyn ar 5, Elfed Jackson ar 6, Pencampwriaeth, Gwella Cymru, pwy sy'n mynd i fynd â hi? Dyma ni ar y gair, Elfed Jackson yn pwyso'r botwm coch, fel oedden ni wedi dargogan, ond yn chydig bach ar ei ôl o. Mae Gareth Owen ar y chydig o drawiadau ar ôl, lle mae Clive Hamer arni wedi colli'r dydd o'r yw chydig mae'n eom yn dal ar yr ochr gyntaf. Wel, am gyffro, am ddrama sydd yma yn y cylch gwartheg. Ym Mhencampwriaeth y tîm o 5, ni wedi mynd lawr o 16 o fridiau lawr i 8. A mae Esmor Evans yma nawr yn beirniadu yn mynd i dynnu nhw lawr o 8 i 4. A mae Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch gyda fi'n gwmni a Megan yma da fi o hyd hefyd wrth gwrs o Gwm Gwaun Megan Davies. Le mae e'n mynd nawr te Megan? Pwy ti'n meddwl fydd y 4? Chos mae'r Burgorn dal yna, sy'n agos at y galon di, fel mae'r limbs a'r brydiau cyfandirol hefyd. Pwy ti'n meddwl fydd y 4? Cementals, Showtones, Aberdeens a... sa'n siŵr. Limbs o lle. Tudur, se ti'n isgydio fe nawr? Le fydde ti'n mynd? Ia. Dwi'n falch chwysir at fo fi ddim yn achos swn i chwysu yn hyn wan. Ti'n meddwl bydd Esmor yn chwysu? Mae'n cerdded digon i chwysu, achos mae'n cerdded ôl o blaen. Mae'n cael ei steps mewn, yn dwi? Dwi'n meddwl eitho fyny a lawr eto. Nôl lawr a wedyn eitho bigo. Be maen nhw eisiau wedyn? 3 neu 4? Byddwn ni'n mynd lawr i 4 tîm ar ôl hyn. A wedyn mi fydd e'n anerch y dorf cyn dewis Pencampwyr y tîm o 5. Edrych mai at y Burgorn. Un nhw am wneud ti. Un nhw am gael ei tynnu ymlaen. Mae'n dod nôl i lawr. Eibio'r glas. Y glas Brydeinig. Oedi am eiliad cyn edrych draw at y Sims. Mae'n dod nôl lawr. Mae'n oedi am eiliad wrth y limbs. Mwyaf dwi'n edrych arnyn nhw, mwyaf dwi'n cael yn hynny at y limbs hefyd. Mae mor... Pwer, ie. Yr heffrod sydd gyda ni fyna nawr. Oes un o'r rhain di dal dylygad di? Tudur, pan weles ti nhw'n camu fewn i'r cylch yn gynharach? Nath un o'r brydiau sefyll allan yn syth neu na? O, ti'n bod, o'n i'n gweld y Charles yn sefyll allan, fel un oedd y limbs. Y blues i weld y reit gyfartal, a'r Burgon ynddo. Ond, ti'n bod, yn un sbio dyn nhw ar y blaen, ond
Ond dwi'n meddwl fydd o'n neud i benderfyniad wan efo'r 4 nesaf wan, dwi'n meddwl. Lan nhw'n mynd lawr i 4 nawr. Mae'r Charolais ymlaen. A'r Limbs ymlaen, o'n i'n ame. Mae'r Cementals ymlaen. Beth am y Byrgorn? Yw i breuddwyd nhw. Yn mynd i gael ei chwalu'n deilchion. Ydy. Achos mae'r glas ymlaen. Felly dim blwyddyn y Byrgorn fydd i eleni. Ond y freuddwyd yn fyw o hyd i'r glas Prydeinig, y Cementals, y Limbs a'r Charolais. I le mae am fynd. Peidiwch mynd yn bell. Mae'r sioe fawr yn cynnig rhywbeth i bawb, a wedyn ni bydd y digwyddiad nesaf yma yn plesio pawb. Grand National i'r Merlod Shetland. Mae yna 2 ras ragbrofol wedi bod, a mae'r gorau o'r 2 ras yna yn dod nôl i rasio yn erbyn i gilydd yn y ffeinal fawr. David Oliver a finne wedi mwynhau y 2 ras flaenorol. Dyma ni enillydd 2 yn y coch, melyn a du. A gawn ni weld beth fydd y safle heddi. Wel, mae bob un o'r rhain wedi bod yn gystadleuol iawn. So, bod nhw'n edrych yn ciwt, mae'n rhai ddeud bod y ceffylau Shetland yn hynod ystwyth ac yn gystadleuol ac yn neidio'n wych hefyd. Ac mae o wedi bod yn adloniant i ni yma. Yn gyffredinol, mae eisiau'r rheini sydd yn marchogaeth fod rhwng 8 a 4 ar 10 oed ac o dan 5 troedfedd o daldra. Bydden ni'n gweud bod yna lot fawr o rai ifanc yma heddi. Sy'n ni'n meddwl, dyn nhw ddim yn edrych sy'n lot o faint i rein o gwbl nag oes. Y rhif 10 yn dwtyn o beth. A does dim byd yn cyffro yna, nag oes mi o'n nhw yn hollol feistrolgar drwy'r rhasys blaenorol. I ffwrdd â nhw. A ma ni, felly 15 ar y blaen eto, os gofiwn ni, rhif 15 enillodd y ras flaenorol. A mae'n agos iawn rhwng 4 a 15 eto fel oedd hi. Yndi. Rhain yn mynd fel mell ar hyn o bryd. Ac rhif 10, wrth gwrs, oedd yn enillodd y ras gynta. A rhif 5... Gorffennodd yn gryf, dwi'n meddwl. Ie, rhif 5 enillodd y ras ddo yn y bedwerin safle ar hyn o bryd. A mae rhif 15 yn edrych yn gryf o hyd. Rhif 10 newydd baglu dros y naid yna ac wedi, wrth gwrs, dal yn ôl. Dyma ni yn mynd o gwmpas am yr eildro. Rhif 10 yn dod trwad. Ar ôl cael yr... mae wedi dod nôl yn gyflym iawn, chwarae teg. Ond 15 yw hi ar hyn o bryd, ond odi ddim yn ei newid ar y funed ola. Dyma'r ddau sy'n gystadleuol ac maen nhw rownd y lawr y canol ac mae'n agos ar y diwedd sydd yn mynd â hi. Gyda rhif 10 yn dyn iawn. Ser dyfodol y Grand National o'n blaenau ni. Chwarae teg. Sist y lawr ar ôl ni. Oes, chwisdomen. Am olygfa ac am wledd i'r gynulleidfa fan hyn yn y brif eisteddle, mae'n orlawn me a sim syndod chwaith. A llon gyfarchedau mawr iawn i rhif 15. Ac yn cyfarch i gilydd. Pawb yn ffrindiau ar y diwedd. Wel, am ychwanegiad i'r prif gylch. Grand National Merlod Shetland. Mae wir wedi bod yn bleser i weld y ras arbennig yma. A llon gyfarchiadau i'r enillydd yn llawn heiddi y gymeradwyaeth gynnes o'r brif eisteddle. Wel, dyma ni bobl, y meicroffon ar y ffordd i law y beirniad Esmor Evans. Felly, mi dywelai am eiliad i gael clywed sylwadau y dyn yn y canol heddi. Cyn darganfod, cyn cael gwybod pwy sydd wedi mynd â pencampwriaeth y tîm o 5 yn sioe 2026. Good afternoon, ladies and gentlemen. First of all, I'd like to thank the Royal Welsh Show for this invitation to judge such a prestigious event. 16 classes, 5 in each, as 80 cattle, all winners in their own sections.
Thank also to the exhibitors for doing such a fantastic job showing these cattle in the conditions we've got. This is a major highlight of the show, and I'm very pleased to be invited to do this job. Now, I would just like to say that I've pulled out the last 4 all-continental breeds. I feel a little bit sorry for the native breeds because they're up against such a power in these continentals, but they all have their place in the background of the suckler herd in the country. Now I'm just going to tap out my champion, group of 5 and reserve. So without any more ado, I'll hand you back over. Wel, mae'r foment fawr wedi cyrraedd. Esmor Evans yn mynd I ddewis pencampwyr tîm o 5 Sioe 2026. Yn ôl mae e'n mynd yn oedi, yn edrych ar y Charolais, yn edrych draw at y limbs. Mae'r cementals yno, mae'r glas yno. Dyna'r 4 sydd wedi dod lawr i'r rhestr fer ola. Ond mae e'n mynd at y Limousin's wedi mynd â hi yn Sioe 2026. Le mae'r gilwobr yn mynd? A'r cementals yn mynd ar gilwobr. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A'r Limousins wedi I gwneud I. Tudur Edwards a Megan Davies wedi bod yma gyda fi yn y pwynt sylwebu. Be nath y gwahaniaeth heddi i'r limbs, Tudur? Wel, ti'n gweld y 5 yn I fel yn gosach at ni wan, dos y pŵar na dwi. Y pŵer na, dyfe? Seis, cywirdeb, a'r tarw na. Y tarw na yn tanio'r tîm, dyfe? Yndi, mae'r tarw na, mae fatha bod yn sefydlu'r 4 arall yn y dîm, a wneud y grŵp yn y dîm. Yndi, mae'r teg. Megan, pam y limbs I ti? Rwy'n cytuno gyda'r pwynt y ddau chi, mae'r tarw yn sefyll mas yn ragorol, wel gyda'r 4, a y cementals hefyd, mae reina yn ragorol hefyd, a mae hwn yn cystadleuaeth dwys iawn, gyda'r miloedd o lygaid yn edrych ar y ring yma. Arbennig. Heffrod gwych gan y limbs hefyd yn dod, oedd yn gallu dal I tir yn erbyn y tarw pwerus na Tudur yn dod. Mae'r heffrod yma werth I gweld, a I gael tarw sy'n dominyddu, yn anodd gweld ydy, achos mae'r heffrod yma sydd efo'r tarw yma werth I gweld hefyd. Ond sy'n un byd ar y cementals maen nhw werth I gweld hefyd. Do'n yn llawer yn ni dwi'n meddwl. Rhaid peidio anghofio am y cementals chwaith. Cael a chael oddi, ond y limbs sydd wedi mynd â hi ac yn cipio cwpan coffa. Dai Jones, Llanilar. Oedd Dai ag Esmors yn partners mawr. Ag Esmor y beirniad yn dod ar tlws I fewn at y tîm buddigol. A dyna fe. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r Limousins. Pencampwyr tîm o 5 Sioe 2026. Diolch i'r gynulleidfa, diolch yr arddangoswyr am y wledd. Mwynhau I bawb yma. Yn yr adran fi. Sioe Prynhawn 2026. Diolch yn fawr yn eich gwrandawiad. Mwynhau, wedi gyda'i.
Wel, y limbs wedi gwneud I. Congratulations, llongyfarchiadau, boys. What a feeling, eh? Oh, tremendous, yeah. It's absolutely brilliant. You boys have come a long way down from Scotland. Yeah, it's a long journey. We came straight for the Yorkshire show, but, you know, we really enjoy it, and we didn't get last year because of the blue tongue, but we're delighted to be back. What made this team stand out? What made the difference today, do you think? I think just the power and the balance. A big bull, 4 females with tremendous balance, tremendous power, correct, and just good cattle. Is he your bull? No, it's Thor's bull, it's our heifer, and then 3 heifers from Winfield Park. Well, cow and 2 heifers from Winfield Park. Wonderful, cracking team. We've got Thor here as well. Your bull, as was mentioned there. Llongyfarchiadau, congratulations. He's something special. He just set the team off, doesn't he? Yes, he's full of power, length, and shape. But it's a great team. It's not just one animal, it's a full team. Absolutely. Yeah. Where's the place to be tonight then, boys? Oh, that'll be the limousine bar, won't it? I think so. There'll be some celebrations, won't there? Definitely, yes. You've come so close over the last couple of years, haven't quite made it, but you've done it this year in style. Thank you very much. Llongyfarchiadau, da iawn. Safe journey home, guys. And thanks for coming down to support our show. Mae yng nghanolfan gneifio Meiria, mae William Evans yn resifio, Fina Alun Lider yn gwylio'r bencampwriaeth o'r adran iau, Rhyn Lewis ar 1, Mary Gris ar 2, Sam Bridgewater ar 3, Sioe Jones ar 4, Archie Kells ar 5, a Diwen Lewis ar 6. Ie, mae'n mynd yn efn yma. Mae Iwan Lewis fod yn dweud troi, hita'r ysgwydd gyntaf na. Cwmpa lawr fewn yr stodiau hirion. Ond Mary Gris fan hyn ar standau. Yn hedfan, cwmpa o flex down y gymffon. A fewn a fo am rhif 5. Diolch yn aros ei neb. Brist iawn yn rhedeg allan mor gyflym na thang o fi o stopio. Ond dyma fo, mae wedi cael gafel ar ei hambus. Ac mae nôl ar waith. Reit, a 4 munud, 44 eiliad ar y cloc, a 5 Powyn allan yn barod i ti. Yn agneifio cyflym yn digwydd o fan hyn rwan. Lle maen nhw arni, felly sbio ar pen bwyda ni rwan. Ac o'n y pen draw Iwan Lewis ydi hwn. Chydig bach o dacluso fan y trawiad dwytha mewn y fo i'r gorlan. Allan a hi, Simon Settler o'n nesaf at y bed. O, ystodiau hirion y fan hyn wedyn i Mary Gris yma. Dyma fo, Ariat, un o gefnogwyr y sioe, un o noddwyr y sioe, ar ei fest o festiau taclus yn deud finalist arno yr bob un o'r cneifwyr yma. So, hwnnw'n dipyn o beth i'w gasglu. Bydd y singlet na yn y wodrob am flynyddoedd i ddod, nath ei garantio i ti. Yn hollol, heb gael ei golchi wrach. Reit, a sbych ar Rhyn Lewis o'n hyn. Rhyn Lewis ac un arall i lawr o hwnna ac yn cneifio taclus dros ben y fanna. Reit wrth ochr Mary Gris yn ta. Na, wir, dyna fo, Mary Gris wedi pwysau'r botwm coch fel oedden ni'n ama, wedi ennill o ran yr amser a marc bwrdd isel gyda fo ar 11. Croeso nôl i chi at Gylch y Defed. Ni nawr yn nosbarth unrhyw bryd ucheldir y brodorol pur arall, Catrin Price Llandeisant, wrth fy ochr i. A'r gŵr yn y cylch wedi cyrraedd y rhestr fer, Catrin. Wel, mae wedi. Mae yn yr ail safle ar hyn o bryd? Ie, yn yr ail ar hyn o bryd. Ond gawn ni weld na beth i bydd. Mi'n credu falle fyny ar oswn ni. Mae e'n dilyn rhyw fath o deip fan hyn yn dweud beirniad. Odi, mae fe'n licio rhywbeth sy'n handlon eitha da byddwn ni'n meddwl. Achos dyn a David lawr yw e. Ie, achos mae'n arnodrian i Alun Wyn Evans, penllyn Tywyn, achos mae fab e'n cystadlu yn y cylch drws nesaf yn yr Oxford, Dorset Down, a mae fe'n eiddgar y moyn edrych dros o hyd i weld beth mae fab yn neud, a mae rhaid e canolbwyntio fan hyn. Odi, ti'n iawn fan'na, ond fe siw mae'n dyn sy'n gwybod beth mae'n licio. O, Catrin! Fi'n gwybod? Ond, ie. Ond ddim i fecso. Mae sawl un arall yn y lloc to. I fy nôl i'r beirniad, mae e wedi ennill ei hunan pencampwriaeth y Dorset Down yn 2017 a 2021 yn mwynhau'r sioe yma straw. Mae'r ebana yn i ddwylo fan nawr, Catrin? Odi. Lle mae'n mynd? Byddwn ni'n meddwl, so Thomas yn mynd â hi, a Elin Hope yn ail, a Nynyn Drydydd, byddwn ni'n meddwl. Ond sa'n gwybod ble mae'n mynd â 4-5 wechyd, achos dwi ddim wedi rhoi'r un yn ei lle. Pwy sy'n cael ei? Thomas Ellis yn cael ei, a Elin Hope yn ail, a Gareth yn drydydd. Cytuno? Ie. O fan hyn. Ti ddim yn gallu handlo i ti. A mae trydydd yn dda. Llongyfarchiadau mawr iawn, Catrin. Llongyfarchiadau.
A dyma ni, yr ynysydd, llon gyfyrchiadau mawr. Da iawn ti. Mae'n dipyn o ddosbarth yn dweud, mae yna ddefed yma o bob lle wa llun. Yndi, ia, pob beth bach wahanol yn job beirniadu bach, yndi. Beth sy'n mor arbennig am y bryd yma? Ia, maen nhw'n ddafad go galed, a maen nhw'n cigog, maen nhw'n corff da, a di stage o bach mewn bol gallu iwsio nhw. Oedd i ddafod y bryd bach fwy. Mae'n llon gyfyrchiadau chi. Mwynhewch weddill y dydd. Diolch iawn. Wel, dwi wedi ymuno yn y ddrama fan hyn ynghylch y gwartheg efo Ifa. Mae wedi bod yn dipyn o blawn yma. Mae wedi bod yn brynawn a hanner. Fan hyn oedd y stori fawr heddiw wrth gwrs yn dyfe i fi. Ta beth, fe'n gympwriaeth y tîm o 5 ac 16 o frydiau, y belted Galloways yna hefyd. O'n i'n licio'r heini, mae'r heini newydd o'n i'n hoffi'r beltiau gwynion. Ar coch na o'i cwmpas nhw. Ie, ond diwrnod y brydiau cyfandirol oedd hi heddi ni. Y limousines wedi dod i'r brig wrth gwrs a'r cementals wedyn yn gil wobr agos iawn iddyn nhw. A jyst y safon a'r pwer oedd Esmor Evans yn beirniadu a mi wedodd e'n doedd oedd eisiau pwer. Do, a glywys i hefyd yn dweud bod o'n codi het fan gwirionedd i'r bridiau eraill hefyd. Lle mae hyn yn gadael y gweddill o bethau? Wel, maen nhw wedi cael sawl blwyddyn lwyddiannus iawn yma. Llynedd wrth gwrs y Burgor nath hi a'r gwartheg Dion Cymreig yn gil wobr. Felly maen nhw wedi cael i llwyddiant, a nawr wrth gwrs maen nhw yma yn sylfaen i'r diwydiant ac fel wedodd Esmor, maen nhw dal yna yn hynod o bwysig i'r diwydiant amaethyddol a'r buchesu signo sydd gyda ni ar draws y wlad. Felly mae rôl nhw yn y diwydiant yr un mor bwysig ag eriod, ond diwrnod y lims oedd i fod heddi. A pan mae dati rhywun fel Esmor sydd yn ddyn Charolais ac y ddyn limousines a'r brydau cyfandirol sydd wna'i fryd eriod, oedd rhywun wastad yn tybio bydd wedi mynd am y gwartheg mawr pwerus cryf yma. Dyma oedd eisiau ei weld, a dyna gyson ni'n yn y 4 ola yn bendant. O'n i'n gyrru trwy Ffrainc rhyw bythefnos yn ôl. O'n i'n mynd trwy ardal Limoges fel mae'n digwydd. A mi welish i long cae ohonyn nhw, a dyma mi dweud, welech chi mewn rhyw bythefnos, a fod chi'n gwneud yn dda, mae'n siŵr. A maen nhw wedi gwneud yn O'n i wedi gweld y cyfan dych. O, no ti wedi. Dwi yn dysgu rhywfaint. Mae lot o wad Ffrengig wedi bod yn dod draw i Gymru dros y blynyddoedd, ond yn sicr. Oedd y lims oedd fod i chael i heddi, oedd hynny'n amlwg, gwelon i'r tîm oedd gyda nhw, a jyst nôl at y gair na'r pwer yn dyfe, pwer sy'n mynd â hi, a dyna oedd Esmor eisiau, ond wir wedi mwynhau, ac oedd hi mor braf hefyd i weld y lle yma yn orlawn fel mae bob blwyddyn. Oedd na filoedd o bobl yma'n gwylio. Ond mae'r llen yn dod i lawr rwan ar y ddrama, ar y llwyfan yma. Mae'ch drama chi, Sia Mari'n parhau heno? Parhau, ydi wir fyddwn ni'n ôl heno am 9 o'r gloch, yr holl uchafbwyntiau dydd Mawrth. Ac mi fydd y tîm y dydd yn ôl efo chi eto bore fory hynny am 9 y bore. Tan hynny, hwyl fawr.